pongisa Whaapeo na puniti o le la Wawa o le langi O le timu fo I le muta O fitilo na muenga Wa tofai paloi mata Fitilo fa isono Wa le taua ilona loto Leu soe sauia O le vainu lea e te tau mawhaina Topu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Lango na le fia ai Se fulu se ne se I whaalawai A o se ato whangu Pela vai o se papa mafu Amu ia la salo Wa file mulo na masalo salo Se ia lo famagi O lo uola wale mawhai Leu soe sauia O le vainu lea e te tau mawhaina Topu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Mai mafia wa soko ai le tau langa ua pia E la foa ina o ia o se tasi e lea no faina E masa e sae o lava lava e le taina Puno masamadi Le ese upu e whai mai Leu soe sauia O le vainu lea e te tau mawhaina Topu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Leu soe sauia O le vainu lea e te tau mawhaina Mapu mai e le paolo Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Mana tua le amatanga ya upu mau loi mata Na
e whai mai e le ai se unga o la tā mawhutanga. Wa e ilo nei leo langa, ma ua sui fo I o lo uanganga. O nei mau mea na o mana o iai, ua le lea uma I le ala. Sila mai a ia I nei mea ua o whai. O lalo I foretu unga mau o te tāu atu. Ua o fo I mai ai. Matu o si o uola. Fasia I ta I whaiti o ngā. Ja, o leo ua wawa ia tu o los ful minute mo te ai I le tu las ful malua talo fa lava. Ma lo so I fu manuia. Fa bo lo manuia o embalo ai nga le dei fo I tai au fo o le asto na I wata to fe lo ai. Tai au fo mo le aso fo o fai le tua mo fo I mo oe ia fa pe fo I ma nei. Ja, langi mai le fa fonga tapua ia le tu e me se fo I le sila mai mo mai e so se tafa o le lalo langi. Ia po fe lava o le tu o le kelo pe o lo e fa upe ai. O lo e alala mafio ai ia ma papa au ai. Fa talo fatu tato po le kalame Savea mo le Tanoa Ava le nei tai o le astonai. Ia manatu fo o le astonai muli le nei o le nei masina e tato te le I tu la lata tu fo I le fa ilonga ina. O le limas fulma le valu e po le limas fulma le iwa tau sanga talo na tuto o tasi no tato malo. Le atu nu pele o Samoa ile vai ya sofo ya mi se foi o le fa nga solonga o le fa ilonga ina o le tau tele o le ngana o tu manga Samoa ile nei atu nu amata o le na fai nisi le vai aso le nei ya etul tonu o le vai sofo ya o le aso le na o le a fatido ai I le telefo o ngai o inga fasino ile fatau ina o le ngana Samoa o mai oi o a mai lau ainga, o a mai lau ngā ruenga, o a mai lau pisinisi ma lau atina e. Ia o a mai fo I e o lo latu tau lama I a te oe. O ka so ka le o fo so le ngi ka ngaka e le mo moe ma le ma lo le rei. Talo fai fa talo fa so ala timu. Fa talo fa tu I a te tolo lunga fo o le Facebook page o le Radio Samoa. Fa pe fo le tato YouTube channel. Ja, maar so se isi lava foi platform o lo foi no mai mo mai ai lunga le Twitter, le Instagram, ja, mai si foi vaenga na po le linketh. Ja, maar lo so fo bia ja. To ja, op ma sali le tro. Lo ia no so leo fa talo fai ba fa fi lo ai ja te oi le dei tai au. Pa ia ma lunga e pe o le masa dielo tato vanu no fo le taf tolu o Samoa. Ja, wa fo I pa ia malu fa le tua wa o tole o finga luenga tofi I fata faita ulanga e fia ele ngata ele dei tunu u ave ma inga lona lua o Samoa ia fa pena fo I so se tafo le lo langi o talofa uto ai ia fio I le langi I fata faita ulanga ia maso se tapu inga fa pena fo I lo tata wa tunu pele I Samoa de nei tau e fo ile fa talo fatu I I filifili o tato maro epe ona yai le fionga de Safapito the Right Honorable Prime Minister elect of Samoa lau fionga fia me mata afa ya alo le sui fomu ia fa pe fo lu o va malu o min staff pe fo ia le parlemene lus flumo le no sui wa mai on fa tauto ina ile dei vai aso ia o de mulu to ia Moses tai I tūlanga o tūla whono wha vai o le tātou tunu. Whatalo whatu pa ia, ia, wa fo ia malu wha le malo, le ngā tene dei fo ia tunu, I le whionga le tamuita I pāre mia, ia Jacinta Ardern, mo lona fo I kabineta, mo le pāre mene mo le au waa, ia e whapena fo I te itai o le tātou tunu I Samoa. Ia, mo le whionga I le Minsta o mata aputa o tumotu o le Pasifika, alo le soifua mria. Mria fo I mawhata alofa I lau whionga I le konsula o au malo Samoa, ia whapea fo I le whionga le komsina o le tātou malo I le naumua I Wellingtone, malo le soifua mria whaftai fo I.
e ngā wenga le lei o lo tau whaatino wale so i o tātou te ngata. Ia, maise fo i o le tātou vānu nofo, bale mā lo nei o New Zealand. Ia, pa ia i ainga matama, tama fo i ainga ainga o papa, ainga o te whaiwha, ia, ainga tupu o Samoa. Whatalo whātu le tātou por kalame, ia, tau, o lo tupu ia maulunga. Ia, ai lipo iai le sauwha inga mamalu, a wātou mua mapule, i tu au ma la tau ainga le taima le vaa o fonti o tama le manua tele ma tō o le whale ula sa ole ma sa leo mua ma le lau niu na sai lua ia wha pēr foi le tāpua inga i o tātou uso i le motu sai sua ma vai whanua ia fo mai tūlangi ia wha pēr foi le whale tau aitu ma le whale tau tangata ma malu le whale ngafuru wha pēr foi le la au na mutasi ma le whatui o o ia ma le nofa maupu ia te oe tutuila ma manua o le tu mua le motu. Ma lo le soifua mruia i lau tāpua inga i lalo fo i o le fua ma le malunga le malo tele o Amerika ia ua avea fo i ma whaasino ala i lo utou fo i malo. Ia ai le ese lava, a fofola lava le whala o Samoa ia o tātou lava e tau i le ngafa e tasi le New Zealand. Ia le nā, ioe. Ai, le mawhai ai o na tu ua fo le whaatalofa, whaapitoa i a te utou o nei au paanga tō tino. O paanga tō tino ia. Ta mama tina mātutua o tua asinisina, ma o ta malawa ma le la tō fo i tāpua inga au le whaiva tama whanau o Samoa i so o se whaasaunga o le soifuanga nei. Ua tu tofi i ai la tō. Ma lo le tāpua i ta mama tina matua, a lo fo i le whaatotoa. Ia ele ngata le nā, whaatalo whaatu i ate utou. O lo o whaatao tolia o ngase ma pulusia o tō whanga, ele ngata i tono maota malawa, ia e whapenafu i le whale o ta ngata mātutua, maota ngase fia i le lalorangi. Ai mase le nei atunu ma Samoa lo o whaafonga mai ai. Whaatalo whaatu ma le tatalo fo i whaatau anau. Alo whangia le atua lo tau soifua. O tau lava. O lo o tau fio aile i umaia, o lo o te talo, ma whanau no manu, ia awa fo i whaiva o Samoa. Pangalea, ia au i fo i lea o a me o lo tutupu le nei mai tau i le to e tau pō malai e lau tau whaafonga, ia ai to alawa le tai, to alawa le tai. O le upu le walu a fiu fo i e whaiso o le ngā upu, ia lava le ono sai ma lava papale ma ia to ale tai. A fiua ka kou e whakoko aku le kai. O tangata nei e whaia nei le mea leo le sua i lunga le taima na epu le taima le vai. Ke ofo ia o kou. Aro kwa kou makukua, maa o lunga kele o kou suafa ma o kou kofinga. Ai le ma whaia na utou whato to o ina. Le langona o Samoa. Talo whai le atunu. Ioi. Ua le lava vā. Ua le lava vā. I le whetoso a i whapenei. O le mautonu o le tō whāma le whautanga. Ma fōsea. Lāre me o mawhawai nei mea. Nena, nele la ua tō tau apa nei i upu e lua e masani e lau whasoa mo lo o langa hatoa. Tau apa lea. I le vi ma le a. Waiwa ai le whaingo fie. Ona si pelo le nāta mai upu nā o le lua ma teitusi. Ai le mawhai e tangata nei o na tausi. Ia nā o te le tau whai atu po oi tangata le wha tau i lau tala. Wā wha sinonga. Wā wha le atunu. Le au wha te whata ma le wā te puia. O le wā e usta i ai tu la fono wha vai ma tu la fono au tū. O le whala lea e se e umai Samoa. Lan mō ko inga whai wha lelengi mea. Wa vasili le nā. So se whainga ma lo demokrasi. Pāle mene. Whapena fōi ma le waenga o whamsinonga ma le pule whaatonu Parliament, Executive, whaatasea ma le Judiciary, o le vasenga o whaasalaunga ma le tūlanga o le autustala, e tū maoti, e lona wha i ei pou malolosi, o le sauwha inga whaatemokarasi lea. A le eila se i tū anga i le malo. O le i tū le nei anga i le malo ma whatu, ia ma su i le titi o Samoa, ma so se atu nuu o le lolangi. Ina ia sila fia e le atu nuu, mea o lo o tutupu
ia malamalama ma manino le iai ia latou fai unga e fai. Ia le nā. Ia wai. A le talanoa atu le nā tātou talanoa le so makua mali o tātou talanoa ngale aso le nei. Aua lava na i aluas. Ia wai. Mau le lei ia lau nofo. A vane fo i sau peni ma sau pepa. Tusi ai ia nai motu ngā afa ma manatu. E mawhai e iona e malamalama i le mea ma le mea. I le mafua anga walai ona umi pea. Ona fetoso ai le mata upu wale mautonu ai Samoa. I se toa whae tasi e ta ia le sāfolau o Samoa. Upu sa sao, ma upu moni ma le wha maoni upu ia watuai. E lei fo se lafi, lei se alo, ia pe, ia i se tūlanga e tau wha fefe e le wha soa ma le talanoa ina ia e si le fia. Le na, luas fun mal valu minuto le wata anele tu las fun mal lua la tatu wo tale na ia tatu fa se longa nei fo i mai sa ili se ava no tatu talanoa le fionga la loli ingal man bana taingal man bana ma le gym manda wholesale auto sa i lona i tu malo. O malai fo ni diva mapuni ala ba di nai o tahu lauto o oda le nei Savea pesta ta malangi le ulwa yeli isa yuli Al Harrington tu manavoa tu manavao tangalo matua mulitalo levea 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tautua mo si fongo Samoa le radio Samoa fu liba i tolu a mo ya kilani fa fta yo le ua mo atu ya so ta inga fo le fionga le alori ngal mal mana tai ngal mal mana ya male au unanga fo i bala o fingal ngal G mana wholesale autos i lona balai ni liva mo puri ala va ai o tu fa talo fa tu balol so i fu mo i le fionga i le dei fo i tai au mo fa mo ya o lo bolo so i fu ala le talo fa lava lo fio Ia, te foi ono fa fe vai mo fa talo fa tu foi la fionga Savea pola fion foi pesta ile nei tae o le lo fole li tatu au le mai ma lo lava le soi fu manuia ma lo fo ile tau tu atu nui la fionga ile ngata ile fa fon tapo e Samoa pa talo fa tu malava mal fa lo ma lo lava le soi fu manuia e watu no pele talo fa Savea ma lo soi fu la le fo ile fionga fa mo sa manuia le nei vai asu o le ale tūlanga lunga la lo ia fisoa inga fo i o le soifuanga nei ia ai tasi ale aunga ma le whaamoemoe tātou tuli mata i pea le au nanga ma le tautua e le ngata na whaamnioni ai le atunu ai whapena fo e na whaamnioni nai i la tau o lo o lango sua i le ngaluenga ale jimana o le sa o le nā i lau fionga i le anori Tai tele Savea ia o pe o le tūlanga le nā se swinga lai titi o le tātou au nanga pe o na iai lea ua mafuli le tātou a whapitoa ma tātou whainga mea alofa ia pole vailua ina fo a tātou a tātou profiti pe o na iai a ngā ia i lātou o lo anga le lei ma whaonga ina le tātou tautua ma lo o whamanu ia ina i fo i lātou pe o na saunua fo ila ua fionga tūlanga pe o na iai a tātou whainga mea alofa ia o le nau whaponga po i ua po le automail tātou nanga i sponsors ina o pe na masani ai i tūlanga communities i o tō tele lava la tō lo balau mai me whaapso tai mai foi ia lo whamalu lua tu lava i le nei vai tau o lea ua mafuli a tātou sosani mo i lātou po lātou o lo whaonga ina ia manga lei mai whaatau ino a tātou tāwale i le aso ma le aso
Ia, wa nei vai aso mas talatu ia pela wa nei tai au a matafole fonga tau mafa le atunu o le tātou papakiu ia le ngata i leo tali atu ai fo i usa fo mtua whawhine pena lau silfia ia i la tō lo alala papa au ni o tau ia o ili tūlanga fu i leo le whaale tōnu o le nei vai tau i tūlanga tau se leni o lo mawhati ai la tō i le tūlanga pe o tātou homeless o lo iai ia o lo iai nisi o i la tō ia wa se asa toe vai a le fo amata no toe vai a fo i o toe anga i mai ia o te lo mala po la ia wa o le ana mautinoa lava o le sa pe nana so sa ele maloma ma fa tu mai la to ni lao ma mota ia o le fo toe vai a ile nei vai tau o vai ngana pe nei fo ta ma fa ta pe nei le aso ma le aso ile vai aso ma le vai aso wa fa nganga lava mo i la to ia mai se fo ni so i la to lo anga i mai ma fa pena foi na mai fa fonga le tatu fa ili o te tala atu nei tai au tonu le tatu ofisa tu langa masani lava fa nga koloina tatu sign up o ni sio la to foi sa fa pena na me seina la tu seleni ia po le tu langa ole tu langa ia la to cashback pena la to tal sangaina ia mai se foi le tu langa o la to pae nga o lato me alofa pe o lato lua afe ia o afe o lato referrals fa ma lua to le tau pakal tato tabali o le tulanga i pe tulanga na yema le so ma tulanga fa pena le sa wanga ia tunei la station pontanga le fta to itali mai le tato visa ia lo fa pena lava ona fa wa pe le tato fa ili tono le tato ofisa lo fa tu muli pepe ona masaniai oni so la to lo tata no foi mai vai fa fu fa tata la to sanga ai mai so la to tabali lo ta pena ina vai nga tau tuali nei vai tau fa wa pe le lua fa fainga me alo fa mana tua e tianga va pe fa pe o sainia oe ele tali a PJ por fa tua ya rosita por ta mai ta ya nere lima ale ngata ilea o tūlanga pe o na ia tātou trade-ins e mawhaina trade-in lau ta abale se vai ngā tupe e mawhai foi o na trade-in e a ngā ilunga o le whaftawa inga e ala le tātou VOA ina ia pauai lalo le tātou ta abale so soni e ma tātou interest maura lalo lo iai tātou interest lo iai a mata mai le 5% a tātou mahindra ono pasene mo a tātou ta abale lava e a fia ma tātou used cars de ngata ilea o le tūlanga pe ona iaia ia tātou interest ia o lo sira fia la o lo iai lava tutunga ma iainga fa finance e tau ona utania foi pe tau na talia Lisi o tātou vaenga pe ona iai pena tā ua le tūwhata singa ai tā lafu. O lisi o tā vale e pena o tā ua nafi le na saini estau sanga sfulton wafe o lo ourunga o tā vale. Ele nei vai aso atoa ma vai aso utua na i atu. Ele o asa lava ma misi le tolu tā vale o lo iai ta sfulfa afe, ta sfulton wafe, sfultasi afe. Leisi le na e sfulwono wafe ma le rusulal wafe o tupe o lo ou ia lātou tā vale o lo training mai i au lena ma whai lava na ngā lurue ma tradina ma pay off la tu tabale ya abela tu piki apu yo la tu full fan for pe stasio ainga le fina saini nafi anga mai Hastings full fan for le la tu tabale lo bea dis vaenga ele le pelo bala mai le tatu ofisa mo sa tatu fam talanga ya tatu tabale mnisi au nanga de telefoni lua fitu o fa o lua fitu o fa o lua fitu ia pole lua fitu ono i vaiva lua fitu ono i vaiva tatu si lua balu Atkinson Avenue lusul balu Atkinson Avenue leo tau olo yeli tatu tau tua fa tau va ale chimana te modifa maloma fa tai lo fionga pesta po lo fionga fu Savea o lo mato abano ile nei aso me soi pa fuanga Samoa anga lele tu e fuanga matiu tu le nei weekend ia va pena fo le fola le tua taiao la fanga venga tofia le tua manu e tele la fo le alo tu sapati fa soi fuia fa tele la fionga fa soi fuia ia lo fotele atu ba ia badwia nga venga toyo le dei aso fa tai soi fuia le na fa fonga le tatu tu talo anga fo i le fionga le alo li bo le dei fo i aso tonai ia wala mo fa lawi lo ina fo tu langa lo iai ia le tutua ale falata vale na le G-Mana Wholesale Autos e te maua i le luas fumalvalu Atkinson Avenue i Otahuhu ia leo le nafo wala au le latu telefoni lua fitu o fa o lua fitu o fa o lua fitu ia po o leisi telefoni e maua le iai i le fionga le aloli o le lua fitu ono iva lua fitu ono iva
O le ua toi lua sefulu minutu o na tale o le tu la tasi e fo se taimi sa ili se avanoa. Tātou tala noa atu ai I le fionga le ripune o le tātou whale tawale le Henderson Cars. Le fionga I amuria ngā tele shu sing ma le au whainga ringa. Whatalo whatu lunga le tātou api o fōringa. E le ngā tele Facebook page o le Radio Samoa. O le sunga e lau vai se furutasi ia e sao a whemai. E sao le rei au e sa vea te waki ngā whakaringa I whaalongo so o le ngā upu. Tō ale tai ia lava papale tātou o no sai ma lea. Aia, le anō whai atu le teimi mo sola. Ua whiu e whai ngā upu alai whai au inga o ka ngakangi. O whea o iei le sao nei mea. E whamai tātou te o no sai ma lafo atu pēr. Ai, e whauringa mai ele o mo se tali se si o lātou. Se I wāanga nāi, le nei vai aso ma tau tia. Ioi, wasa unga lua I le aso ngā fua I le teimi na whai ele whaatau tonga o le fionga le tumaitai pāle mia filifilia. Whatasi ai ma le sui pāle mia filifilia. Ma le fionga I le minsta oi ma le fionga I le whongaftalai filifilia o le maunta. Whaapena fōi I le sui whafonga whatalai o le maunta. E a ma le vasenga o minsta. Ma le mamalu o whaipure. A tō ulai se mea sao. Ion. Tusa o lea ua alo le fast la tō te alo ia mausi stai le polo inga. A le tula fono ma le whaamsinonga. Le ai nisi e luas fono lima. A sui a tui le epa ma le vaenga o le HIPP. O lona winga. O tauna solo ia umalawa nanu fua. Toi foi I le luas furulima na. I o lato I tu malo. Wha palota. E toi whai o lato palota ma whiriwhiringa. O meo by election po o palota la haiti I tu malo na. O la uva wa aile na I ai. I le mea antola wale o tula I mai. Ia. O le sofo I tātou tala noai. O le a o lawina I a te oe le tusi, wa umana o whaasamoina e au mai I le fionga, I le ali I whaamasino sinia ma o le pelestene fo le nā, o le vasenga ma le asosio whaamasino uma I New Zealand nei. Na momoli ai I o lato mo onga le lei, ma o lato loto momo I le vava ai atu, ua sa vali ma fio le fionga le whaamasino sili, ma le vasenga o whaamasino Samoa. Anga I atu I le maota o le palemene, ai ua loka mai. Se whainga sili le nao na whaa mamoi lotu, I le vava ai atu I ai. I le usita ia le whaamasinonga, o le lātou tō whinga na whai, ia ai o atu. Ia ua tāpuni mai. Ia le mauta fono. Se mea sili o na wha mamoi loto. Ia au se mea sili fo I o na mātanga. Ua pei ua pule ai wha komunisi. Ua pule ai I le wha sili au pule. Ia o e me oma. Ia. Tanoa o e whailau whai. O le me maari o le toa tele I o te ngata o te tala noa iei. O nisi sa lātou langolangoina le HIPP. E mafuona o tala noa antu le vaenga le nei. Ona o le toa tele o I lātou sa langolangoina le HIPP. E fōringa mai ua mafuli atoa o lātou langona. Ina ua sirisila I lea. O aso o malawa e toso ai le nei mata aupu. O aso fo ina anga I ai I le tala lautasi. I le ala. O le support ma le langolango sua. Atangata lau tele sa lātou walo lofa I ai le HIPP. Au le taltonunga lau istangata HIPP le mātou te tala noa ma mai hea tau. Ma te sila e Savea sa oe. Ua se ia o mātou langona mo mātou anganga fo I le mele o vavai atu nei I ai. Ua whaulinga mai ua le o tau si ustaisi si tula fono. Ua whailo e le mele maso. Ua whai le mo le pawa ma le langona le tangata. Ua le fialu e se malpawa. Upusa upuna. Ua lema fai. Ona toe tuu wha ma muru atu le pawa. Le anga ua sua malie le mea.
o sua mali wa taste le mango male mas taste le mele le pau pe su mali pe fa mangano pe io il caffè coi fu io le na ona o foi tawale ia te o ma fo i upo le nei fa masino na fai e ma fonga talai ma fonga tau mo mori o fa masino o ma to fia se la fia afi tono ni silo mo na fai malo ile tu fa ta sio la tu loto manganga e mo mori ai la tu fa malo si au ile fionga ile fa msingili io sa tu si motiva perese fatasi ai mal vasengo fa amsino lava o le tato malo o fe e la le be o mai le mafu malo si anga e fa alongo ma fai ona fa tau tai ai le tato tunu ia le na malo pe tai lolo mai Melbourne Australia alo fa tu fo ia tu todo tu langa o le lockdown Evelina Polonga ia va pe fo ia so fu malolo ina tufunga Rex le vai por telenga fo ia fa toafe malo ia mal tu mai tai Shay ia mai na I Christchurch fa talo fa tu Max tafasa ia o maefu metai Kayla Havili fa talo fa tu fine malo so fu man via ia to e mal ainga ia mal fa nau ia me se fo le tapo inga fo I tulangolo ia melo tupu mai tato malo ia ma melo tupu ni New Zealand mo silfia fa talo fa tu Australia mai o to Melbourne na o to le lockdown va pena fo I si vai ngo New South Wales po o le state of Victoria ai fa ngolongo atu lai sala ia pe a mua o I fa fo le ke fel wa ele ai sau la fo sau talifonga po le ia mo tia sala lai o le afeta la ngai lunga a mua oi le wala ele ia se me lenga e fel wa fu ale ke kam ai tulanga le na o le tua I mafa tu sala ina ia to si le fia ele tu mama ina ele stete malo Australia ia le tulanga ole iai o le saunga le mu I te tonu o le atunu o Australia fatalo fatu sani le malu o le uso ia le malu stand ia fa pe foi le uso ia vice talo fatu tato por klame ia me se foi le tato nu ina le tuli mandu I diulen alo se fu bia telenga ia pale asina fa utangia kitiona ia ma malu foi o to o le tato kalapu ma le maftanga fatalo fatu tato por klame ia te outou ia pe fo ia le tatou nuu I Avondale te lenga ia lata I moenga Felice ia pe fo le tausi ia toe ia mautou umalava mai se fo le fionga ia tia lua man vai ia mautou umale au ave pas ia vai fai fisko kilo le au ave pas I vai tulina ia maloli le sui fo mria fa taile mafuta mai ele tautua le su fongo Samoa the radio Samoa lima iwa tolu a moyo kilani ia va pe fo Savea ma le Tanoa Ava e te mawai mea sa le ma se mea fa pio e al want to wai me nga ringa killing a fika kang famsoli o mea ia se so ia ia so le mangeso ia le na let's go o le o si tu te ofu ma lo se fo mria o le levy tonight ia va pe foi e te vise Wilson fa tal fa tu tato por Clambe Warner fa fia ma lo se fo mria lo mia sia talo for lava ia va pe foi yese tawa o sa tu salenga ia ma lo le se fo mria talo fa tu Christchurch ma lo se fo ia tu to ia ba se fo le pulenga le tato le tio I class tete le sunga I Alex Fido ya fa pe fo le uso ya moti sunga ya tulua ya mo se fo ia le pule o le tato fa le lo ina le sunga sua a fioso ya male fa le tua fo ia fina male a tutua le tato fa le lo na u fa ngoina o le tutua Samoa I Sfuman Farm McCarthy Street I Hun Hei alo oina
wa leo le fale mau le wa mau se atu ia le tulanga le wo ia I Kalestet ia a o ina o lo mawai le vai le ola ma le tele o tau mafa le fale falawa le sapa sui e matua le vela mamanongi le aso atoa ia asi na mfai ei fo i ona o tau maua se wha marustino ia ma wha pena fo i ona soani e te ilo ai meo lo tupu tele le talo ina sa o asi ele ma maua tune fo la tatu wo e talo pese le wha nofi mali e le atuno ia ma wha pena fo I ona I mau e fo I lo mapusanga a pe a whai o e titi e le tavale o e alu le pasi po o le no fo afi ia po o whea lava ia ma lo le so I fo manuia ma le whaafonga mai I le nei fo I tai au Tasilima I Vatolu Amo Radio Samoa.
le na le tutua mo o se fongo Samoa radio Samoa Suliba i tolu a mo I au ki ladi nei o le ua tatu se e atu i le toe 5 minuto o na tale o le tula e tasi o le ua fatasi mai le fionga atu I a vi ia e fai fo I ma fonga tau moli o le sunga le lipule ia ma le lantu o finga luenga fo I a le Henderson Cars I na Cavendish Drive e fatalo fatuai lo fionga tu I a vi ma lole soifo badui le nei tai au ia langi mo mai lo fiong Savea patalo fat fo le fiong mo lang tele ma ona ngai lo fiong ia fa pena fo ile malo tato tunu lo fa pena no ma wa mai le ta por kalam nei ta au ma lo la vol so fo muia ia ma lo fo to tunu lo fiong malo le so fo via ia fa time fo mo nga wengo fa tino le dava yaso ia le wo tato se mai ia o le toe aso fo I nai moa mawita puni ngā luenga le so ia ona whapena fo leo le tāpena mo le asto o le ase sila lau tele lau fionga I le nāwai aso ma tiu te fo I sa whenga iai ma I la tau sa so sorry iai I le tātou whaletawale le Henderson Cars whaktai tele lawa lo fionga Savea mo le whapesili o le nāwai aso Savea ia to tele o mamalu ne tunu na whapena ona tawa o la tu sai ma son tenei le ngata nei au kilani a o nai o tatu tangata foi mai le lo le motu saute ia fa pena fu Wellington ele ai se mano lo tatu na mai la mola so fu o fu mai o mai fu ile aso le nei ia e tinga le pa le fa timu le so bea Maria la o tiro nei fa o fa timu le ia na mai fa pena ona ngai malu le tunu ia le foi nga lu le foi nga ben e sign up police pa nga ia tutum a fata si malashi nai ia fata di ole na e uma fai do le video la tuta vale ia e only mala tu nei e pe o folding na tato ona so ve le o malo lo la ia me sei o le sol nei ia o le hawo ta pena foi la tionga mo le tele le tamo tanga mal no ia le na tali so to te mal le no ia le he foi ia fa o mon fa tu foi ma fa mai ia tarsanga al mal le no nei tono tato lo to nei ale o nanga la ia so ve ma le fa fonga mal le no o lo fa pena so longa le lei o te lo mal le no le o mai e o mai loa la fa to na ia ma na yang tu tala no sa o la vai afionga mo lana tele tele la vai so ane mo mai ai yo fa pena o isi o mai mana to cash foi le a se fulu a fe va so nentene ya o fa o mai sa o ana datu no fo de no mata tu tala no fa ta si mo le fionga mo le ya na o mo la tu ta vale so be bane fa fo nga la tu ya ese fulu ate na umai ai ta bale titele yo ole fode ole discount na be da fionga mo nga te ke ira mai fa fa pe ai donga vai o mai tiro I fode I taula fa mlama ia ola ofisili ai ola so na no si le ai ia foi ai mai e fa nga yo de fingo ka sanga ia ajalo musu mai le la tutte mo so ma fa quel ben Samoa sama le la usfulu a fa sa lo la o le mai mo lo te mi ngai ke na singa se fa sa lo ka ya ma ko mai ma ta no fo I ma le ma mo den te o te ira le istamasia e le fa to mo den te ya bala tu pila pa tu ta va o ka ba ko I ka usfulu a ya ale na o fa we pa wala lo waso laki de we sa wai ya ole na mo fai me alo fai to ina ya no na no fi di sto I de mananta vale ya pe ole folinga na le o nanga fo ya fionga mo yang tele ya ta mo ya malu le tunu a mi se ta tangata Savea na di la ma lo fa te fai ele I malu le tu pe mai ma na ya to ta noa ia ma ave sa o la vai ia fanonga o tangata ia la fionga mo lenga tele la val so ane e mo mai la fionga mo lenga tele ia fa pena na le folding o la o nanga le fa tino nei il tatolo toa malo fa tai o le si vai na ta wo tele le
ele fioga le I pule ia fa pe foi le balu lo to o fingalo o le tali malo nio ele ngata o tau mafa a o deals le i o lo fatino le mo tatu te ngata ese le mau sa le la vale sa no anga Savea e matua tiu tiro foi ai ma le fatino ngo na foi fio foi mo le tele e matua ai si don't ai si falta vale me foi no fa pena ona fatino le ya te vai lo fa pena no so ne ya puder tele malula tu ka fio mai ya a oso ia pe ya na foi de ya a oso uma ya ele na le sto na ile ya foi te pena foi de fio mai puder tele oso uma va tu lo to tele mai ma malula tu ma ya ai me sa na ita to foi mai mamau ya fa pena ona ale soani ia ma discount for le ave la fionga mulang te to kedol malula no le fio mai mawa ia tate busu foi le ka o foi le na tiro foi le ia o te le lo ape ia se si fakta ba de fa pena ona foi le lo fatino o na fa pe ha to no ta si foi le ona la ina tu man malula tu o so na ma Savea pisia ia tato o nanga nei mai na la Singapore o mai po nei as pe o folding na o ia ambe ia le foi le ia se fa to tai o se na fena ia pi fa pena no se foi mar letu mali la to tala la vo to ile so se ia pa ia le ali tu la ia fa fela so tau o nei te puni nei manto nei le lima ya fa pe ya ni si malulet no fule to no termina ya le fa pe ola o to malulet no ta mai foi ta ile ta le lima le lima la fa pe na ona te puni ya ya pe to ta si ali tiane po eu sou mai no foi te o mai nisi malutet mo ya fatino nga ya tato nanga Savea o la suma foi da stona ile igua po ni leono ala stona pe o pena le ibale ya foi de lima malo ai o ta fia ya le vili mai foi del malutet no tanto telefoni na le o mo stuff tas ona Tanoa Ava mana fionga mo le tele ia au ai pe ia no Tanoa Savea dia la ia le so ani ia foi ia tomali maluta to atu ia malo fa te tele la fionga le o ma o le te puli tato le li mai le so ia tau ia foi dai tu la le foi na talai ia awala le so dia tu to le ia le tu o foi le o mai ia foi ngalo tu le sa ia ona ngai mai lea ia o tato numero le na over salau fitu tastasi over salau fitu tastasi ia pole ngai fo i le tuatusi tasi iva fa Cavendish Drive i le onga tonu le mu le tolaga fatau i manuka nei ia isi vai ngai fia fa popo ia lo fionga tatile i tau mamai ai pa wana fa mana to foi le malda no foi le a fio mai ia ai ni me mamla mai ia fisiti awa nei na tia se finangalo se na ia la val fisiti mamla mai ia ai al tato o nanga na pe ona fa fonga mai malda no ia malda no fonga na pe ona sa no tu le fionga Savea tasi va fa Kevin destroy man kau e mata tu telefoni na ia fa tasi mata tu Facebook fol na Savea malilo fa nga ma fol ta tu Facebook na le New Zealand Samoan Henderson kasi e por Henderson kasi ia mata tu tal no ya ta tu ngana pa mam na mai ni si me o fa pena ona le manino malu le tunu o le o nga ia Savea ia lo fa pena na ma so longa le ia e fa manuia to fo ile au nanga ki malo la tunu ia ta pena tu mo sa pa tia ta ia me se la fiong sa pe fa tai mo mato no fa te lava fa te fo ile fiong mo le to do le tato sila fa pe ai fa so fo ia mo le tai ia so fo ia sa ia le fiong ia tu vi se tasi o
o to fo yo le tunu o lo langolongo su le fionga e muri anga tele su sing male tato au finga wenga male fale ta vale Henderson Cars lo yai ile tasi ivafa Cavendish Drive I lona pitanu o manukau o le na tu telefone le na over salau fitu tasi tasi ivafa Cavendish Drive I manukau ia le na fatalo fatu I le tātou au whaafonga fo ia e maise I la tō lunga lo penga ta whai langi awhile lo fatu ia toi poi o malava o tō le nai o mai meo fake pages fo I le matau ai maa mai ma lau palau vale le o mono fatu toi tō anga mai lunga io tō anga mai lunga o le tele o tātou whainu mera o le tele whai le nao tupia Savea ma malana ponesi Pio le vale le o stone mai vo lisi vale le o mai ni ale la fa bam la matua ia te oe o le se fulu pasene fo le na fina wene ole ngutu la vo tu le epana sa we upu ia e le to e mana o mia le ono e mo lo le lima oma io na utu sila ye stemino tangole ta to no to tilo le iai moli mau atu le epa iana tala mana upu e fai ia ona toi masia se iala ia leo ia mare to telo ila to langlangoina le mata ngā tele o lona langlangoina o tula fono na sau ia ti el tula fono e mau lo le lima au toi popole se 10% o upu ia to ina au toi popole wa lava le wa to le lima without a doubt to remove any reason of doubt a toa lo le lima loa nyoe iri toe au mai ni fast nga tu ka ko pisa keles ka ko pisa umi ka ko pisa nge meo fast paseng ma meo fast nga tu load fa fonga mai le tu no a fa pela e lima sfultasi sui le wo yai lima sfultasi sui wo yai le mau formal palmene o le 10% o le na o le lima tesi maletasi 5.1 o lona winga la a fai o le iwa tesi ma le valu po le o 2% le i wha malieina ona e malie lea e le I toe te wina le tula fono luaf suto luaf sfu ma le iwa o le wha moenga au tu o iai I lau fai tau le fai unga lea o le matua I tā ua lava le ai ma se mea toe pisai toe moli mau atu le epa ia I lana tula fono ma lona tal tonunga le la o toi bawa I nei tuli manu wole ma fai lo ona minoi o lesi ta a vaenga ta ua tele ia la tātou tālia nei le ungal whamsinongal nei o le fina ngalo tō whale lei le fionga le tumai tai palamia ia fiame le fionga le tumai tai palamia filfilia o whao wina ia ua mai ona whatau tuina ina ua ia au maia sana tu ua lalo au maia se tu o lalo ya tulepa. Mali e oe le to ina. Sauia ina fio. Ma e alu male mamalu. E mai tawaia o ngā ruenga. Sa whae ya Samoa. Ai ole ombi o na e pisa ma e fina wale I pia whapea. Ole a mana tua lava oe ele atu nuu. I mea leanga uma. Ele a uno ma se mea le leina e whaia. Wa o so loia oba mea le leina e whaia. E mafua mai e o toe teimi o lau nofua inga ma le paia inga mule muli. Whaafonga fui sa mua le upulea. Whaafonga le le mai. I le 10% le mautou I e whangawhanga mai. Whaafonga le mai. So o se mea lawa e whaia le atunu ule nei e iailo na tau wa unga. E iailo na tau nu unga ma lona tau wa lunga. So o se mea le lei e whai e iailo na tau nu unga ma lona tau wa lunga. So o se mea le anga foi e whai e iai foi lona tau wa lunga ma lona tau nu unga. Ia tau se sila nei la e le mea lewa tula I mai. Every good thing must come to an end, and every bad thing will also come to an end. Fa masino la ia leo o te le toi tau whai atu. Au te le toi tau whai atu. O le a tilo lava iai.
I mean, if I look at it, it's very sad in a way. And listen to this. This is what I want to tell you. With all the 40 years, the 4 decades of the of this system, and the times that HRPP was in power, it will be remembered. Some fine times when Tula Epa pulled out our country that was nearly drowned in debt and nearly bankrupted. He came just in time. Ta ui o le nā mea. Na taunu o mai Tula Epa mawhasoswani na ia toso mai tātou tō titi a tātou mā le limbo. Ia ma pakalu ai lo mare mea i le nā vai tau le awhivisa lau walasfuru walutasi lua tolufa. Na yelon to mai malon na anga va fa bitoa sam fa yeyo na fiso soni fa le mele na ia le fola o na fa lo ye le tunu matu yai ia le lato fa tu tuanga inei tu sanga e tele ai na fo tu sanga e tele e yai fo I mea o tupu mai ai wa mata yo na langa fina ngalo le tunu ia le lava la o silsila yai o le taimi o le a tau alunga I le siva lea e iai la le au siva fou o le a mai I le malae e whaafifia I ona toi ngofo le mai toi mafau fau iai I nā mea le lei uma mua uma mea sa fai I le nā fast fulu tausanga ai toi utia I stema I vairiu lea ina ua ina ua uma foi ona fola le to ina a o mai level farms no le o farms no los fruono ele los frumalima ma to te o file mo ma to te o ta pena mai ia le tu e nga ia le malo tu ina tu le power ma le ava no e tu ai nisi ta mali I fili o le tu o le ma to o e nga I le malo aya ia le na no o vatu fa pena e pulea oi te alua oi ma fofau iai mo tinga ia lo ma fofau mo lo loto ai le ai na no o vatu fa pena ina ia e man mai tatu to tilo fo I le me le fa tu sai na o le mea sa ia le tupu ne pukanesa ia te le to tau fa mutalaina le na tala malama lamba le tuspa ia ma le mea na o iai I le fa so sili ma le fa mawalunga I lumo le tua. Era ma fofo, ma le tua le a ingo Israelu. E le I fina ngalo le tua e faini tupu o Israelu. Na manat tu lava le fina ngalo au tasio le tua. Wa lava na perofeta e fai ma teitai. I lea vaitau ma lea vaitau. Ai na o a Israelu. O a Israelu fai amosim fai. Mātou te le toi mana o ni perofeta, mātou te mana na o I whaise tupu. Ia o le nofua inga la lea tupu le na tulai mai nei. Ia ele se lava valo anga le tuspa ia ma mea na tupu le nā mai tau. History has repeated. Ai mo se mea te fia wha malmalama I ato. E la su tonu wa lea, la so luas fulu, la so nofua lea na se ima vai atu nei. I se taimi fo I o lea uli ma lea fiafi. I le tausanga a whiwa sa lau 5 iwa. O le aso tonu wale na 5 mon tupu tausanga na tuna I atu. Na saidi ai ma ta afa ma mali atoa ma ila tu uma. I luma o le malai leo le whaautu ngā tangia tu mua. Whaautu ngā tangia le atunuu I to tonu o tia whau. So if you look at it, 50 years ago, history finally repeated itself last Monday when they swore in Fiame Mataafa as the elected Prime Minister of Samoa. Tu Samoa tatou talai whai, lalo sila mai le rangi o maure parami o Samoa. Na pauna le mele te tai ia se langona, tatou wo e whau le malo. Ia te au foi wa umano o whai atu le tala. A whai o mai le malo lea ai sasi fo I o la tau bea ia na fola mai I le atunu ai le whai o whalei. O te ta watu I ate.
i le pa ia maulunga le atunu, au te tū fo i lava. Au te whai atu fo i ni tala iai. Ina ia mawhai ei ona lātou maramalama. Lea i le tuu whauina. Ia le lātou tō whāma le lātou whautanga. Upu sa sa, ioe. E whapena fo i ona watua iei upu matala ina ia lātou sila le lātou another tau o le lātou manu lau ti o mea umana fola mai. A o sāwa wari i le ala i le teimi o le campaign mo le whainga palota. Io le nā. O upu sa nā e mwhai iona tātou loi. Ine utou whapea mai. O i le ai. E wha au ia sa vei o i le si tū ai. Mana o tu i pala le si tū. Walanga fo i le ini me tu i pala i le si tū. Iela. I le ini me o. I le ini me o. Ua whāwha msinonga na watua i luma. Velo mai whaf. E lata mai le au. I le mea na apiritia mai ai ia morianga ia na whai e. Ia matangi ia na whai e. LHIPP ana i le. Olo na wingala. Ala e sa vali le wha msinonga i lunga o le ala o le tū la fono. Tau na fsilingi a fo. O whea la wia i e wha mai nei. O la wia uma me i e ortu e ato mai whafo ele. Ele sa fo inga le wha msinonga mawalunga. Ia whina unga i a LHIPP. Tau na toi sila to toa whapea nā lua. Ale mea leo le olo o ta oto se bata upu i lunga o le whaamsinonga. O le ai whai maili to ina lea. Ioe. A watu TV, ma watu ia meo le tioma, lau newspaper, ma lau whasala lau. E toi tala no mea ia, ma toi tau mai lava ia. Ia mea ia, olo whaale ngai nai, ma tau lea ngai nai le whaamsinonga, ma ila tau olo se eilwe. O mea ia, e te tau na whautua ina ia lo ia, le to ina lea. Tu au tala nai whai. Whai tete i upu e te toe sau noa iai. Leanga o lea, wa mai a ona lo tea le mata upu le whaamsinonga, maili au meia se whai unga. Io, mea le na, ia ai lea, o lea watu. Ma toe sau to ina, ma toe wha luai mai, ma wha fofonga iei lea tunuu, ia ma upu leanga lo whai. Io lea lana lea la iona whai tio le to tele. Ia ai le o malama le lei. I le mea le na, ia le na, malo le toia, sau mani o la tātou wō, se tāle tātou pese, fo i mai loa. Ia, sa ili se avanoa tātou tala noa, toa le tātou wō, le uso, ia mani, mai o le tātou whale ta vale, le car for you. Radio Samoa. Taslima i watolu. Amo.
Ia le nā le tautua mo oe le se whako Samoa, le radio Samoa, lima i watolu a moi au ki lani o leo ua luas fu mal tolu minute o leo wa te ai nei i le tu la tasi. A leo ua maua fu i male avanoa, ia tala noa tua fai leu so sunga ia mani male tātou whalita vale le car for you, whataru whatu mani malo le soi fu manuia, whapambolo manuia oe male au o nanga foi, male li pule, ia male au whinga ruenga le yaso, talo whalafu. Fatala fatu lau fiongo Savea, ai ma se fo ile whaafonga anga ma le tapu inga tu tātou watunu mai mauta manawa. Ia manatu olo lango tasi e tātou umailanga le lei ma le lofo tātou tapa au sidi lang. Ia e fatala fatu Savea nipa ngone asu malo soifua. Malo soifua, la le talamai ile vava i atu fo ile lotoa pe tau whauli mai ia maunga a pe tau whaafua mai ni timunga ia au te teltonu. Ya ole na ai lava papale lava fo i le tulanga o lo ia i le tautua. Ia sa le lava le Savea e pe tulanga na le ia ui ana malulu fo i fa le tonu le tau. Ia ai le fai na tau fia le tau pati mo le tau watunu ona o le o mo le malulu ai fa le tonu le tau vale ainga. Ia o mo o mia le sta vale le. Ia tau lo toa o te fia fo le lo toa e pai te le. Ia ma le tele o tātou tāwale isi te tāwale fōu. Ia wa au mai fō i oka fōu fō o tāwale ina ia mawhai lava. O nā whio mai lo tātou atunu e sa ili tāwale. Ia au le maua tōnua i nei tāwale o lo tau sa ili. Ia whaingo fie lava o nā apalai lau tāwale. Ia vave nei fō i o nā maua le tali. Ia o nei le tātou lo toa i le tōlu se lau Great South Road i nei manurewa. Ia ma le over se lau lua 55 o na walu. E te pala au mai ai, ta tala le tātou au nanga i le aso fua i le aso na i le Tanoa Ava, ia se pa i le Tanoa ono i le afiafi, ia whapena fua le matala le aso na eau, le aso sa e Tanoa se fulu, se pa i fua le Tanoa whai le afiafi, ia e mwori atu le whafitaisu tātou atanu,
malanga mai fo le fatau ta vale nei ia va via for the car for you o pole ta vale fatu tuine un tatu ine le ainga ia ai fa after tele Savea mo le mato no ia manu tele ina fi au mga luenga o tornei aso se foi Savea Malo fafti tele la suga tatu felo e pe lo fatu but we for igal bego toyo le dei aso ia fa so for ia fa tai suga money ia bala for igal bego for bala Rick the man will tatu fa le tava le na o le car for you te bo le la to atu si tolu se lau wiva se fulu ma le valu se yo ole lua se lau wiva se fulu ma le valu se yo ole tolu se lau Great South Road I Manu Brewa ia whapena fwoi ma la tu telefoni le ai ia se tātou leise tonga le nā au ranga over se lau lo fitu wha iwa o na valu over se lau lua fitu wha iwa o na valu mo le silafia le atunu o le vai asuna se ima vai atu nei tātou te mana vai le astonai ua tūla lata I lunga le sifuru lima afe ia le tō telo I lātou sa komeni o I lātou sa lātou share ia le tātou polokalame ma tuwha atu. O nao mai leila sa kufua na sa ima vai atu nei. Na mai tau inai, le lata I le fitu se fulu wafe o I lātou, na lātou tuwha ina le tātou polokalame, ma lātou o omi le mea na o le like button, press the program, share the program, and also leaving a comment. So whether it's a fair comment, whether it's a bad comment, whether it's a B, C, D, E, F comment, e pole aoi, e mana tua o le nai whao popo I tātou numera. So the more you come on and bringing on lovely comments or bad comments, I like it. Tua anga fai mai, awal na mana tua la, o le fai numera, o le telefo le na o le tupe o le tātou le tue mo, ma le po nesi te lea Savea. Le nala o te fatui, tō anga mai, au mai I luan mele nai te whina ngalo iai. Whatalo fatu ia te utou uma I lunga. Ia ngai aluala ia le ke ngofo ala walu e sekule kupe mo Savea, marau pia, mau ala o keiminga o whai ako ngai redi, I le a le la akele, ianga whai ngumela I kia uma, mamawa ianga po, nge simanga mele. Ia ngai aluali, ailo vali, ia pela ia upuana e fito ai mal tangata e fia ulo le mele ia awa pe ona o fai atu le telo tebi o tonai ua masani le tunu ua lava o le vale e tas ia a tali tu foi ua luai pe tolu pe fa pe lima le vale a le tali le vale o le ata fia ma fa pena atu ia ona ubaela ia lea e fiwala po le ale tau ai ba amai ia ele ai ba se me mo ai pe ma ila e fo se vai ngore pa o Savea o ma lo ma fia le pa ina me ia le nala ia a to anga mai I longa le tanto fatalo fatu ia te ole nai fai le ia lau lo fi de ngalo malo manatu wa o fake page umani fi mini tinga biu tinga te fau me le anga e pala ai e fe mai lu mon me ye tinga ta awa foi e la le si te bai ta el na le na mo mai nei Samoa e mi o ingo ya misa e na mo mai o na milo solo I le a fo le campale HIPP mo fai na fa sa longa pepelo ai te ua maua te ane e le si tama malo na tua fafine. Ma ana wha upunga na wha. Ia lele lana oso mai lo I lungo le page. O vatalo whai au te ilo le ia. O si mawhine nai le whai ngaruanga I New Zealand nei. Sa nofo le lo le whatoanga I Wairarapa. Ia. Ara wala kufia kingi ai Samoa. Ka lo whai. Ia lena tātou o tātou pese. Whaamanuia atu ai le atunu o iau mea ngai whai. Ia mo whaamanuia atu fwoi le uso ia le Malu Stan, ma le uso ia Vice, ki Tiona, o Nico, o Ace, o tau Umalawa, Mitz. Ia, whapea fwoi ia nai o tātou o uma ina ile tuli manu I le Neulen, ma lole, sui whaamanuia whaaftaile ma whitubai. Rubber band man, sounding 100 at you, you so hot. You think I'll be hollering if you not. I'm king of the town, you can take a look around, baby, bend around.
DJ Naira. Radio Samoa.
The Art Deco Festival in Hawke's Bay takes place in February every year. We invite people from all across New Zealand and the world to join us and celebrate Hawke's Bay's Art Deco heritage. It's the biggest festival of its kind and it has an economic impact of millions for the local economy. When COVID came along, it really knocked us for six and actually forced us to the worst case scenario of cancelling the festival. When everyone gets the COVID-19 vaccine, it'll be huge for us. It'll take away that uncertainty and doubt of whether we'll need to pull the pin at the last minute. We can safely bring people together at festivals and events. For festival organisers like Greg Howie, the stronger our immunity, the greater our possibilities. Find out more at covid19.govt.nz/vaccines. Hey Granddad, e aila tu si mai le vaenga lea e whaia su enga o le ka nesa o le manawa. Ea. Sa tala noa mai ai le isi whawhine ia mātoi le aonga o le suenga lea o le ka nesa o le manawa. Whai mai a whai ua ono se fulu I le fitu se fulu wha tau sanga lau matua e la fusa o atu lava I lau pusameli mea e whai ai lau su enga. E le aise tutongi, e te le tau walu, e wa aise fō mai, e whai lava e oe, I lau lava fale. Ona toi lafo lea. Au mai lale kusi se I ova ai. E tatau ona e tango e whai. Granddad, e mana na o oma mātou, ia umi lava lo soifua. Ioe. O le nei so enga le ka nesa o le manawa, ua whaasau I nai le tele o soifua. O le ua au fia uma au kilani le polo kalamele nei, o le so enga o le ka nesa o le manawa. Mo nisi whaamatalanga, wala au mai le o valu se lau, hiwa lua wha tolu lua. Be wa aiane le timetosgreen.nz, be tala noa fo'i I lau fō mai. Radio Samoa, tasili mai vatolu. Radio Samoa. Tasili mai tu. Amo. Come on! Oh, showing the love we don't mind. Summer night. If you have the feeling alright. Oh,
gonna win tonight. Share the love with someone that I really like. Time of night, some people they say they don't like. The time of night, when you're wearing on you don't mind. Oh, I'm gonna win tonight. Share the love with someone that I really like. The time of night, some people they say they don't like. The time of night, when you're wearing on you don't mind. I'm gonna win tonight. Share the love with someone that I really like. Hey girl, you're free until not sticky. I know you try to twist my memory, and every single word you say. I close my eyes and feel me free. Figure out how good you are, and the action of the summer hit you hard. The girls in the south, the girls in the west, and only one she done the best. The girls in the east, the girls in the north, they wanna have a party to make it so long. See the clear up in the sky, moon is sunshine for your life. Close the door and close your eyes. Tell the truth if you have the feeling alright, right. Oh, everybody in the summer get out to play. Some of the people they just don't like the rain. I'm gonna win tonight. Share the love with someone that I really like. Tell the girls to come around and play. Ask your papa and your mama enjoy the game. I'm gonna win tonight. Share the love with someone that I really like. The summer night, some people they say they don't like. The summer night, when you're wearing on you don't mind. I'm gonna win tonight. Share the love with someone that I really like. Fianga sui filoi o le nei fo i awa uri o le astona I Savea ma le Tanoa Ava ina wato e sifuru ma le 5 minute ia o na tā leo le tu lai lua o leo whaatasi mai ia talenga fo i atungisia Pio Wilson ia o le lipuna na o le tātou whare tā vale le Omega Cars ina Cavendish Drive whaatalo whantu ma le anga whanalo maloli le soifu ria I lau tau whae le whainaunga Ya, so for manuia patalo pat for lo ke on Savea, so like male foi patalo pat for Samoa pa ia maulunga. O se foi pa o mele pasalo, me pasalo pa ia tong siam o me tas, ya ke na le pa malo ta tu tunu Savea. Matango fiel po kalame matango fiel pa so ya me se de longo pu eli ino ta tu tunu me lo tu ma show ta tunu pile ino Samoa. Malo, whaatai fo mo le teimi o whaavanoa sei whaafonga le tunu o le tūlanga lo iai ia le au nanga fo ma le tautua le Omega Cars le ase vainga lau tele lau sila ma le mai moantu lo toai le so le nei fo I tai au maluru, whaisi maluru o le mea? Ia whaatai mo le whaasiringia Savea laswa lava torai laswa na nafi amata mai le tai au se la ala talake na tale fitu pa tapuni ina el whakitoa lo Omega Cars. Na se tulanga matau tia Savea le talamoni atong se muli maua la o whatau tāwale so tātoa tunu nā tio mai matala au mai anafi. A tonu te le koki ko le mātou whatau ni pa tia na nafi kio se taua inga le aswa na nafi matau tia le tulanga ese mena ye tāwale lo Omega Cars le aswa na nafi. Ole mea sa Savea ele se breakfast le ma se lunch pa tina lava le fare le aswa na nafi. Le so la
o le la fatale sai mi o le sai mi fia tasi fo I o tamali fo ina fio mai o I Messi ia maruna faltua e sai mi ave la fo ranger le la ave ia ke na ni fo le la referral ia fili masalau cash sa balonga sai mi tau au sa ia ke ia le aste lima salau cash o le referral atina le foi e ave fo I mala cash o le trade in yo tulanga fa pe o talatong sia e pasalonga ia so tasi e cash le penga malo falo me kakas ele transfer in tonu la account ya pe ini si tulanga fo le pa pe o vai le cash wa o le cash le fa fo o le sia to mo machine ia ngo pa transfer lo straight away into your bank account pe tulanga pe penga malo fa ya man tu Samoa le fa pe o nei le tu nei o le soy bela mato fa pitole le aste di masala di zero mali abangalo e ja wa fa mo le machine la so fua yo le la e to la le so la so fua le pa el tanto penga malo pa le fa ta we free na mai si to no lo twala me cas ona ma o indele de reserve fee e aste di masala cash ya ni si tu langa la onga tong chia man o me cas ya le tala sa on bal me money ia ele abia foi a faia foi ia pasalanga fa business e tai lima sei na le tanto atinu ai tonu Samoa pa sumai tala mai ao for Rangers it is Toyota Hilux Nissan Navara latest models or SUVs latest models pa pe foi tabale laiti latest models tonu tanto lo toa ia pa pe foi tanto vans pa pe foi commercial vans ia kina le foi tato lolivo dinosaur Toyota dinosaur fa tato Nissan Atlas ele tato so amata mai la loli tamu da foi tabale light fa ela filinga ia ele ia lo sumai mata mai ao ia we foi mai sesio na mo le la filima selau le foi mola aspect di la pule factory e mana tuol tupele to chitoni la vai o ia fa mole amana mira cashback pa pe foi le visio tanto lo no mai mato ke mi salu mai tono lo tra mi cash ona anga va ia tulanga Savea al mesa ia matango fie da vale o lo tu me fafo ma fa tu la fa sala la mo e se lo fi mata fanta vale ta vale ona ole esse ta vale esse matango fie ma ko selections mali ole tu la esse la le mato mai si foi ta tu fo io isi fanta vale tono ni sila ato ia le foi per tu famta banga ia e lua vento sul muli mai e o vento ina ainga da fatta de o mai ana saini ala to Toyota ai e lua la le sul muli o mo fa la sene e already foi e ave e sula fiuma fiola to ave la tasta vol fo ya Savea man tem nai tele la fa so da to tu ya fa tai tele la o fionga Savea man tele la o fa mo so finangalo bawa so finangalo ia wato tuina so ta so tu pe na Samoa ia mese ia lava ia mau perto o vai la fionga Savea wato tuina so ta tu ia mau perto o vai ia ie fa dele ia fo ie mai tau ia tu danga pena ia mani tele lava o fai ba Savea alo fa tele lava tu sia fa fo imbo le tali poti le dei a uli fa mo ia ole anga ia tu peo tatu tangata ia masa ili so sorry mai lau tofa ia e fa dia tele le tua nga bunga tau fa mai o le ia so tato felo e pe mo fo sa pati le so taiao ia fa time fa so foi le da fa fonga le tunu o le fa tal dongal na male tele ga ya tung sia Pio Wilson o le pule na le tato fale ta vale le Omega Cars i Cavendish Drive lua se lau Cavendish Drive i le taulanga whatau i manu kau. So ta vale te sikifi e fo i male e lea ale ta telefoni le na o lua tasi whawhitu ono lima whatasi o lua tasi whawhitu ono lima whatasi te maua i heile tautua male au nanga ale Omega Cars whatalo whatu pio tui mawave whapena fo i Elena Freund o la tu umalo mafuta mai lungo le tanto apia folinga Facebook page on the Radio Samoa the YouTube channel Malo whaftai keep it coming my baby Elena wai ia tātou whamawai fo i laso le nei wa tai tū la lata i lunga o se luas fulu afe po se luas fulu lima afe ia tātou numera ma o tau o lo mafuta mai lunga
le lei po le leanga o le nānawa tau te alu e whapena e le tau e te au taua le meo le whaata malii o le whaata usala ia ma le ao uina le leio oe i launga ngana na e lolea o oe sa e soifua mai di mātua le lei ma se ainga le lei o oe foi o le tama le tangata e whawhanga i upu matala a o le isi ia whaitau i whae o ia po po e ngai whanga mo i le rarorangi ia le nā whatalo whatu le uso ia i fupo ben ia ma le whalitua ia te wila ia mautau fo i o lo o whawhiwhi na i le malai le o le tulawhale po le orator tasi le no fuanga o tumutumu fo i le to tele o le atunu uri i whai ungo vai aso ia ona ele ngata o saunga le mu ia whapena fo i ona mana i o la tu musika ma si fonga matango fio le sunga ya penda ma le whaltua ia ma le whaili ta ua na ua iai ia to le leitele e saunga le mu le lei ia la tu skulati ma la tu lo vava ia le saunga le mu le tunu e na ia whalonga tu whai asi a tumu fo i o le whawhiwhianga le whiawhia na nei na no winga le vave iai ia a le fola ki faku ia a fola ava no e suai nai pe se lua pe tonu fa fifia ia te oe malau mana me le fia da nei ia le ole autele na fa nga me ole autele na o fa nga me to tua mo ole se fongo sa bo le radio sa mos fu liba i tonu a mo o kilani ole ida ia tatu fa silanga le wo tonu mal tatu ofisa tu lo na ia la fa fonga anga sa mo fa sinu tonu lava le dei fa silanga i le baftanga le fa kasa a le a fiu anga o sa le aula i au kilani nei. O le ato e a amatali a tātou fontanga wha le masina, e le astona i o le so le nā le asa luas fulma le iwa me, lua fe luas fulma le tasi, o le itu lais fulma le lua i le uri nei, le nā amata ili tātou fontanga le nofanga masani, 5 o Richmond Road i Greenland, i au kilani. Te talafo i le ava noa monisi o alo matama whanau o le atunu, paolo mangafa o le nei a fiu anga. Ia po le nei fo i la whanga i fia mafuta mai iai, mana tua mai i lau la fonga. Ia ma se ava fo i o le tātou fono. Ia wā se whamarustino, i le fiafi pia baia, te iatu e le tua lo tau seifua, tātou whilo i pia i le manuia. Whaaftai o lo o seinia e le te fono man lau lau. Whafso tai mai ia le tofa ia le bau i le o lua fitu lua iwa wha o ono lua iwa fitu lua iwa wha o ono mo nisi whamtalanga whasisilanga tāwula nei molo so fua malolo ina ua sisila mai ia le nā le vaile nā le ola awa whonga mai nisi o tātou o le sa oka mamao mai le loi Wellington and Porurua seunape ia le uso a seunape misalo po le asolua po le asolulu taunuu le vai mo oe ia malou ainga whaaftaile ono sei mai le vai le na a ewa ai le vai ele ai se label o iai awa si le label Savea le vai le ola malona ainga ia ona ilo lea ele o se vai le na Savea malona au ainga vili le telefoni o lua tasi lua iwa whaafitu lua iwa fitu, o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu, text mai langa o loa whengai mo le tātou porokalambi le so, ia le vai tā ua le nai so ani i a te oe. Ia wafu i ngase o le fatu, o ngase o le mama, o le sela, whapena fo i wha leia whatungao, ia whapena fo i mo le tulanga o le kanesa, o le maiate, ia le ate fete, so son tele mo ngase o le diabetes ia po o le suka foi ai mise lava le lei mo le mauti noa mau tu o to o tele o feita wafe mafe ngata o manu ai ngase le dei o le ngungu ia ngase o le ngungu o le ti ngao so onga pona ivi ia ma so se vai ngai ti ngao le tino ia le na e te maua i le o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu. Ia o male vai aso la le nei Samoa le uto si sila mai o le uto ai i whanua
o lau whanua ma ele o Aotearoa nei au kilani nei. O le vai o le lau a voka. O tau sisila. O mea uma wha le nātura ina ia mau ai le soifua o le tangata. O le tō telo tangata nei. Ua toi fo i le mea ta o le alternative medicine. Po o le traditional remedy. Le winga o nā upu. Ia wafo o leo ua tāua loa. Malo ia fo i le taliaina. Le vasenga o le soifua manutanga luanga le soifua maloloina. Le sao o i la tau. O leo ua tāua nei. O tau la sea wha leanga nu. Io. E ke maria ke le fofo. Oi, bua no. Se vanga o maua oi le meo le ngungu o le nguku. Ia ngā sauri o seu kanga e fofo. Ia o vai ma folo nguku. Le vai dea. O le vai a voka. E o ngā tele ngasi o le kanesa. Internal cancers. Bowel cancer. Whapena fo i le liver cancer. Whapena fo i kidneys. Mambea umalawa tō tonga umai tonu o le tino. E o ngā tele iai. Ia le kama lea ole lau a voka. O tō sisila i vai nei o silio nā lumbia i Samoa ma lau mai i whafo. O le a voka. Lau a voka. O le ano, ia po o le tulanga fole, o le lenga. Whapena ma le sasa lapa. O vai nā matauti o le ua te le lo nā lumbia. I Samoa, ia ma o le ua amata na lau mai whafo. E ei la a inga sa whaia la tau vai bo leva telepero nei a inga. Lea leo na ufai atu. O le tā ua le nā. Tā ua le nā mō lou soifua malaloina. Ia e o fai la ile au palau vale i o mai lunga le. Le au palau vale o mai lunga le kako polo kalame ma le au le mafaufau. O pei au te loa i se vai au ngā i au tau o le vai o le mafaufau. Ia ma le vai o le afo i o le. Ma le vai o le afo i e fisosoangi i lau whiwa. Helena. A pei au te loa. I se vai o ke kango e palu e whaifa le. E ku oi lo le mi ngau so soni lo mafufau. E so soni lo nguku. E kau fia palau valo malo ki a lo nguku. Ia le na, ia, tai le whaafonga le tino. Ia le mea tau le na. Mauara kari e, ma le ata, ma le fia. Ma le lea mana ia fua. O meo vale, e tasi ale vale. Lua vale pe tolu vale ia ona faale tonu lola ia lea. Tatu tala noa i lo fia whaitawina i ate o le tusi nei mai i le perestene o whaamasino o le whaamasinonga atoa o le tenu nei o New Zealand. O le nei tusi, na wina atu i Samoa. O umana whaaperetani o tango li liu le wha le tatu ngana Samoa i le upu. Ina ia whaingo fio na whaafonga ba i le atunu. I le langona sa iai ia whaamasino. I le teimina ai o Savalia. Ia le malai tia whau ma o atu le mao tafono le paramene o Samoa. Ai taunu atu ua loka. Vai. Sai mea si nao na mata ngā. Ai sa momo ai loto o whaamasino. I le vava i atu Australia ma New Zealand. Ono i tātou ma le tātou whainga wō whapaanga ma le tātou whainga le nā le Treaty of Friendship. Ia, o le whawai o mawhoi o tātou tūla whono, nā watu le tunu le nei. Ia, o lea la, e vāwa ai to toa ma sila to toa i ma tā upolo tūla i mai. Usi mai le whaafonga, o le whaasamo ina le nei o le tusi na au meia. I le nā whionga mamalu o le whaamasino perestene lea o le asosi ma le sosa iete o whaamasino o le malo o New Zealand i le matanga luenga o whaamasinonga. Tūsia i manu kaunei i New Zealand, le aso luas fulma le lima o me, lua afe luas fulma le tasi. Tēnā koe, i laua fionga le whaamasino sili o Samoa, laua fionga Honourable Satiu si Mativa Perese. O te tusi atu ma le nganga whaaloalo. Ma o au nei o le perestene o le asosi, ma le sosa iete o le vasenga o whaamasino o New Zealand atoa. E whaalia ai lo mātou whaaloalo tele, ma le māua lunga
i le tō whāma mao la wa fionga, ma le toa, ma le loto te tele, i whai unga ua whaia e tusa ma le tūla whono, e au noa ma le fefe, ma le wha matauina. O au nei, ma le vasenga o wha masino uma o le malo New Zealand, mātou te tutu whaatasi e langolango atu i laua fionga i le whaamsino sili, ma whaamsino uma o le malo Samoa, i taimi nei o whaingatā, ma tua inga le manuia, ua whaasanga i lo o tau mamalu, ma le vasenga o whaamsinonga, ua le aloa ia. O lou sa vali atu i le mauta whono o le pāle mene whaatasi ei ma le vasenga o whaamsino o Samoa, ai ua loka ina le whaitutoa, ma te ena ai o tau o le pāle mene, o se vainga whaamamoi loto, e a tangia ai lo tau loto toa, ma le tūto o tasi o le whaamsinonga i lana ami o tonu, ma tau sisia o le tūla whono whaavae, e au tū iai tūla whono. Ma tau te tutu whaatasi fōi, e langolango atu, mofo ina atu se whasosoani, i so o se teimi e mana o mi ai. O lo o manatua o tau umo ia mātou, o mātou uso whaamsino i Samoa, ia mātou tāru sanga matatalo molia, ma mo onga le lei. Whaftai, soifua. Whaftai, soifua. Judge Gerard Winter, o le Presidente, Asocio Whaamsino Uma, o le Whaamsinonga o New Zealand. Ta whewhe, o tau sila ia. La tātou o tāle peselea, fo i mai. Ia toi whainisi tala e winga i le nātusi.
amalanga New Zealand. Sweet darling, otele mana o etino fupolonga. Ne ingalo, laupio enga malata uto. Silisava ileola. Sweet darling, wamisia oe eletoya ina. Waletoe ai isetukamano. Se vai salo se su oesi. Se paniteke ma fola fola. Sweet darling, tawaya uso manat. Wasola ialu atuna oa. Bye bye le loto le maua se moe. Long nei ma fau fau ona oe. Foi mai ala ia tea. Pangalo le anga ia so walu. Ye fusi mao ilo. Sweet darling, otele mana o etino fupolonga. Ne ingalo, laupio enga malata uto. Silisava ileola. Sweet darling, wamisia oe eletoya ina. Waletoe ai isetukamano. In this update, the Waikato District Health Board says it's continuing to keep services running as they work to restore their IT systems throughout the weekend. The board is working alongside legal privacy experts to notify patients and staff whose data may have been affected by the recent cyber attack. It's reminding people to leave emergency departments across the Waikato hospitals for emergencies only as they are busier during the weekend. Melburnians are hoping new COVID-19 community case numbers remain low. The cluster in the city's northern suburbs is now 35 after 5 new cases were reported today. Sky News reporter Drew Jones says the city has broken its record for the number of COVID-19 tests carried out in a day, each of the past 2 days. He says people know they can make it through 7 days of lockdown, but any more is what gets them concerned. But having done, 111 days, I think it was, during one of the lockdowns last year, Victorians have got pretty resilient. We're pretty tough. A big boost for businesses around Auckland's Eden Park this weekend. There's an international doubleheader at the stadium with the Blues playing the Brumbies tonight and the Wellington Phoenix play Perth Glory tomorrow. Eden Park CEO Nick Sortner says they're expecting 40,000 people across both games. He's hoping that turnout will see a flow-on effect to other businesses. The event industry has been decimated as a result of COVID, so for us to be able to hold a doubleheader this weekend is significant for our economic model. An Auckland auction house is selling more than $300,000 worth of wine that was owned by one of our top rugby stars. The collection includes bottles from late All Black Andy Hayden's personal collection. Webb's auction house is holding the auction virtually. It opened on Thursday afternoon and closes Monday night. Webb spokesperson Marcus Atkinson says business is booming. Post-lockdown, we saw a big surge in interest and excitement about wine. That's news. In sport, Eliza McCartney has some unfinished business to take care of. The 24-year-old pole vaulter has 3 opportunities to qualify for the Tokyo Olympics in Auckland next month, with the first on the 5th of June. It's not been smooth sailing for McCartney after she won bronze at the Rio 2016 Games, with a persistent Achilles injury keeping her out of competitions since 2019. She says if the qualifying events don't go her way, she does not plan on stepping away from the sport. All-white striker Chris Wood has been named
named Burnley Football Club's Player of the Year. He's also won the Premier League Club's Players' Player. Woods made it a hat-trick of awards, scooping the Goal Scorer award after netting 12 goals this season. And Paul Cole has fallen at the final hurdle of the latest PSA Tour squash event in Egypt. That's sport. I'm Bruce Russell. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
Ia le na. Palonga tele i le lofa le ngata ula bena mai la fio anga masio mato no pele ya sau. E le motu tele i sa la fai. Whanofo fi mari ai o e le nei fo i au auli. Man manatu o lo o manuia me oma. Po le a rawa ma le a. O le manuia oi a mawalo fia. Ma moa le mea ai o lau whanau. To tongi au pili, to tongi le rent, tongi le mo kesi, utu le pensini. Ave le tupe i Samoa, whaanganga le tupe mo le sefuruai. Io. Me umana. Io na e ola fia le mai file mu. Ile ai ma se mea e te popole ai. Ai oso lolo fefe. Io nga kupuli o le mea ngai ke oe wa e le koe ngofo le lei vo le wa. Pe wa ai o ngi lo waka. Ya la le na te matue toe. Ya e va ve fo I male o mai o meo ngase ele o mana o mi ele teimi le nei ina ua tula lata fo I le meo le teimi o le tau malulu o fai asi malulu ta mamtina ia fa pena fo I ante utou o le whanau ia o ai fai o e fai ale e fai e matua mai la tolo ba ia nai whanau malo mo le ngā ruenga le lei fatalo fatu le aonga le ale New Windsor Primary and Intermediate, whapena fōi ia lātou whaiaonga and their staff, matua, mo langolango ina fōi o le aso, muli o le aso, na while lātou ka lena lena, a o tātou ka lena ia o lele a whato a matele vai asa fōu, ina ia tāla whiunga whaatasi ma le whailunga ina, o le tūtou tasi o le tātou malo o Samoa. I le vai asa fōu, yeah, malo tuai, New Windsor, congratulations. Beautiful singing yesterday of the national anthem of Samoa and the national anthem of New Zealand. We're very lucky because we're here in this safe country, and in the last two weeks, Israel and Palestinian soldiers have been bombarded, and bombing themselves and attacking themselves, and most of them who have fallen victims to that war, unnecessary war, are all women and children. So congratulations to your final event of celebrating the Samoan Language Week according to your own calendar for doing so yesterday. Thank you so much for that invitation. Ia le mela le nao le ua tule mai. La sau whaafafonga mai. Le sa nganga no o ia te oe. Ina oe whaafafonga mai ua o whaitau I nā tule tusi le nā. Mai le Palestine o le asosa iete mo le asosi o whaamasino uma. Whaamasino o whaitu malo. Whaamasino o le whaamasino mawalunga. Whaamasino o le Supreme Court o matau sanga apili a New Zealand. Honorable Judge Gerard Winter. E matautia. E malingi loi mata ma momo le loto. Pe au tau sila atu I le teimina sa vali mai ai ma fio mai le fionga le whamsino. E a sa tiu si mativa perese ma le mamalu o le senga o whamsinonga. Wa ia te au sa nofo mo o tilo walanga sa whaingalunga tonu wa le so ngafua la vaso le nei. And that will always be part of history in the making. Le avea pele na aso se aso whaapitoa I lo uolanga. Ma le soifuanga o tangata Samoa. Ia, sa malingi loi mata I le vava ai atu. Talo whai, ai sea ele mea wa whai I whaapea lo tātou tunu. Olo pala le whaavae. O whetoso a I wha pautolo o loi. Io, talo whae. O le a sou tali tonunga I lau vava I atu. Talo whae I le fionga I le whaamsino. Whae le tangata tō tasi le whaatonunga e vatu. E ave le tangata. Tau whaanga I leo lana pule. Ave le tangata. Whaanga I le pule leo. Aua oma ona au mai fai unga le whamsinonga. Fai unga le whamsinonga. Le talia ina se sui whao popo e tō tasi. O le 4% le ntal no i aitu le epa. Lea lavana to e tali I ai o ia. Wa to e maua tai taia wa whapea ia e pepelo le camera ma
ma meo mea po e ata, na sao noa lava iai. I lei se popole na meo le 10% e maua lota mai tai e to limo na mota, uma le case, a wane. Wa fi nau le technicality, o fela, oi lai pepelo i le mele. Oi. Tangwa o e whailo ma fau, ma whailo whamsinonga. Awa e te tau ma whai e whaaleanga, le ave whi au, mara te ngata lo momo lia tuara sa wali, ina ia e marmalama e. Wa whawhongala e, wa toi au mai umalava ilunga. Ia tala ma upo le to ina sa whai, oi, mera na tu la whono nana watu au, a o lava fo i umalwhinga palota, wa ato le lima ta, e sisi toi popole na meos 10%. Le la wa umana fai, la le mea wala iona tuai una fai, se fai unga lele. Aisea. Tasi ale tali. Le manao, e wha mamulu le tofi, malu ese manufua, tolo, talo fai, ile telo tausanga sa e tula i mai e il foe. Ole a fasilingia nei tangata, ole a se me te manatua ile toina. E tali le to tele ma, ole a manatua le nei toina. Ilona tau fiofi ma mau ma le whaave vesi, ole nofo file mu, ma le toa file mu o le atunu. Ina ua tau nuu mai i toe aso lana paia inga. Wa ma nongi le anga a toa le swa uu. Sa sau ai mo manui ai le atunu, ile tali tonunga le naa. Wa le ai ma se mea le lei o tutoe. Na pau wala na o le mafu whaunga e tau walunga i ai manatu. Oi e manatu, oi foi le ngol ko inga. Oi ko inga foi le nguf a kau kako ia sa inga ma foi ma kau fiofi ma mau ele fia lo se male. La so na fina tau nu uai le tusi le fionga i le tamaita i pale mia filfilio Samoa faa tau toina. Lana fionga i le tamaita i pale mia. Ia fio me Naomi mata afa fauina. Yoi. Ia pa tatu no folo e tala ma fa pipi ilo iai le swafolo te baitai. Atoa. Na tau no oila na tusi ma na tu lalo ma le fa maula longa. Ile a fionga ma le sunga e tu le epa. Ma le tu fo se ele tofi. Le wo pa le viene. Ina ia lo fangia. O le tu o lalo ma le nganga wha maa o lalo ma le wha alo i lau fionga. Ina ia tu lai ma tu ua le ofisa o le parimia. Ma wha pēnā fo i tangata o lo o lato se ei pēa i le whainga malo. Le tu mau. Na o se whainga malo tausi mea. Ai o le aulu whale loa. Ia le kāpeneta filipilia ma sui filipilia o le maota. Wa omo na whaatau tō ina, e tusa malo le tū la whono, ina ua mawaya sui whaas fulmane lima. Ia, tō se sila iai. O le tali o tū le epa, le ai. Le ai, lama se me whape ngā, o ke le alu, ese, sa una le kanga kou a vese akua. Rape ki mea kama ki mea iwi. Ia le nā, ane mea lana nā leta o toi nei. Tau nu o atu ma le tusi. E saini atu ai le fionga i le whonga whtalai whau o le maota. Filifilia whau wina. Wa mai on whaatau toina. Le sunga le pali i tele. Olo i pau ta eu ma se pau. Ioi. Au tau whaafonga i lumo le televisi. Ai lau mai e le toi ina. Oi, ia lau mai ia e na saini atu le tusi. O matua upu sama upu leanga na wha leo ai. Ia suafa maurulunga o nei tamali ima nei whaipule ma le whongftalai ma minsta. A o suafa maurulunga fōi o nuu mawhio anga mai tu malo ma Samoa. Oka. Se whaano nolo loto. Whaano nolo loto. Toi whali. Niue. Aisea ewa umia eo na whaiwhapea. O lea lava e olo le fua.
Ma tau a naulu tātou atunu ina ia toa le tai, ma toa fi mali. Ai tau solo mua lai upu whapea. Tau leanga ina ai, ia suafa ma malu. O nei sui ma nei ta mali ia le mau te whono ma le palemene. Ia, na tau sila, ia ua shia solo i te ngata. Shia solo i te ngata. Ua wha upu ini upu a palau vale mni upu mata ngā. Ia suafa o nei ta mali. Tango oe, whaavasenga ane i lou ma fau nā mea uma. Lea ia se mele lei o whanau mai. Lātun whaamsinong mua sau, le la vā. Lātun whaamsinong alona lua sau, ia le la vā. Lātun whaamsinong alona tolu sau, lele i tuai i le mato. Lātun whaamsinong alona wha, apilitia mai tua i tua au. Lea lana toi manu nei lea so ana nafi ma lea so whareile. Lea so tofi. Le tosi na whaia e le lo ia sili. E mo mori atu e whaila na whaasisilanga. I lona lea lo ia le talia ina o na toi se eio whaamsinonga Samoa i tutonu o le sao whainga le nei. Oi le pule. O le fasili le na. O ai le pule o ia o le lo ia. Sili a le malo. A o leo o tau solo mua i ate ia. O na lātou ta lepe le tula whono lena teu nei o pili nei e tolu. E le toi mana o mia ai ma mai umani wha masino se lua pe tolu o papalangi mai e tonu i fafo. To wane. A leu fe mai ona ua iai mafua anga e mori mawina ai mau tutu le whai tu au le whamsinonga maua lunga Samoa. The highest court of the land. Tau leanga tuai ma le whamsino sili o le wasenga o li ma te maitai whamsino maua lunga. Ona whapena lea, ona le whaia se whautuanga le. Atu le epa ile lo ia sili, ai tau solo mua i atia, le toi wha le anga foi ma toi wha o popo atu, o isi penisini e mati ai, ma ola ai, ma tau tia le afi lea. Okay. Ka fefe. Waka le ilo halavola le pea le a whai ringi mea a. Ia whana bea whai makakari. Oe me se kou ipoki, whai me se kou ipoki, o le ingo le vai o le ola. Ioe, ma wele maa losi fo e wha aua woi kako ngā ruenga ma kako on kua ia. Mo o tau, mo le silafia la. Na wha pe whea o na liki mai fafo, le tosi lea. Ale lo ia sili, ai le ialo io na tu inatu, ilau tu stala, ma le te tauan ave ei, awa o le tantonunga, o le vā lea, o le vā pa ia lea, le vā tausi lea, e le te tau o na avea, le whasisilanga le whalawa i tele mō, le silafia uma e pili mō mai sumu. Ua na o le vasenga o whamsinonga, te tau o na ave ei, mo lato sila tutoa i matanu ai, ele, ili mamate le vale ala mena tupu le lua whaafonga ato sa mōma le atunu o i tabuiti mo le atu i lea whaasea mātanga o le whaatutoina le tātou whamsinosini o le whaatutoina isi e tātou whamsino o le whaatutoina halo mataba whanau o le atunu o na whai le lātou tautonga e se ei ma whaia le lātou ngā luenga ile ami o tonu e te tau o na iai. Whela iei lau ia sa ma tapa iei le atunu. Ma tui le epa. Whea o iai. Le la a tafi e sea. Ai oe au mai papalangi e mai while me lea. Le mea le nasa iei mua sa masani o na avatu papalangi. Ai ala le mena whai. Na tau fia i lalo pili ia lena o pese atuai ma o tangi atuai ma valvalusia o le whau toi tangai, toi sa o le whau,
Toe sila me fetuna I muni au. Au mai se taimi. Au mai fo I lo ia sa mātou whaatala no atu ma whaafonga I le atunu. Aia. Umana soli pala toi tu ai malmuli vai e vivili. Ne nā la lea o toi o mai lava. O toi utia I lava lātou. Ia lātou mea na watu ai le whautuanga ma le tu alalo. Ina ia. Toi whaatu lei I tua pili nei. E tau ona toi ei seisi sila to to'o iai. Ia ma seisi fo I tu alalo. Ina ia lava se taimi e toi tā penai. Ia lena. Kalofae. Ala be fe kako kali ye ma kako fia ma tatou nofo ma tatali ai na ona fa ali atu ia te na le la vole lo ngolo ande lo la le fionga le lo yesili to fa to ese le lo po ile pusi na alu se I mai le pepa le po se pusi olo po se pusi la uri io o wein o mai le mele ave fa mata o mai piri ma mo o ma le la lo langi atu wai loa ina le la au leanga sa fau au mo fa ilo ai le itau lau e for kara kusinga foi me nga mo la au e ai nga fau kau e po e nga kau po se pe e po se kanki ia le nala le la wo bona toi fatu ese a wo toi fa auia I tua maletangi male mana onga e awane I fa onga ina fa msino Samoa o fa msnonga mawalunga po ile fa msnonga pili o to sila la ye wale tu langa le na le wo o ye io le wo toi avese o lesi be sili ona ta wo tele le melea o talia ele whaamsinusili ma le vasenga o whaamsinonga o le Court of Appeal wa fast track wa tu umai I luma le taimi e lo te ai le mata upulea o le Court of Appeal ele whaia I tu atu umi tele o na toso awa o le courts lea le Court of Appeal mo tau sanga ilo toia ya su ina e na o le tai whalua o na se ei le tau sanga Yo la matanga o mati a Iuni e fa pena fo au kuso September November fa uma I ngā luenga. Ono o taimi a panga noa ma taimi ava noa fa msino palangi e awina atu I fafu. E alesi siau e malesi fisini. And who pays for it? Who pays for it? Yo, le matua I taunga ta o tama nei po le tai awhai tūla e le awhi tā la po le awhi lima se lau po le awhi po le awhi lima se lau I le afo I le I tūla wha popo e ma le GST I ua lua awhi I le tūla o kope ai o kope lau kongi la fonga lau suru I Samoa lau whai whato anga le au whai ngā ruenga o le lava le tautua ma le una I o le mea le nā e to tongi e tātou wai la le alo lofa I nā mea le alo lofa I le nā mea o seisi fo I o seisi se I whaise tō whā mau mas whautanga ma whapea tuloa lea ni ala la le leo o pa I mai lola I mata upu lea o le vā tu maanga mamalu o le anganu o Samoa. Nā ba o wala au I atu mua pule o mai. La le mea o wala au I atu mua pule. Te tali mai sisi le nā mea. O le a leisi I awa whata ma le tau singa o le wata puia le la whaine. Ana le lei ma muri ta ia mai lava le amatanga o nei mea uma. I le toi tau tapa. Awa foi la upua lea. Le lua tau tapa. Ua matua ma sofa le vā. Ina o le lua lava ma taitu se wha matala iei le atunu le nei uma loa ma Samoa. O le VR o le vā.
le vā nonofo, le vā tapuia, le vā e kalesia, le vā wha le malo, le woa e le vā o wha msinonga, ua matua olo pala, masoli pala e le aisisi e toe, usi ta ia, mamuli muli ta iai, le tula fono au tu, le tula fono, the rule of law. Ia le nā. Talo whai le vā. Nā le lua ma te tusi, vi a o le vā. Ai le ma whaiuna si pela e tangata nei. Ma whaawinga, lona tāua tele. Ai voi o te tai o le malo, o le au ata ma mai ma le au popoto le, ai tau tele ma whaiuna whaile mele ma tausi le vā lea mō Samoa, ina ia toa ma while mū. Ia, le nā, a tātou o tāle pese, alu e valulo ulu ma ololo pakua i kua o le sisi i se pou, ia na e taule, ma sau i pukoko, sau i pukofe, ia ma mimilo i fo ile, pupungi o kalinga le alunga, e kapelau ki vi malau. Kapelau ki vi malau, afo i malau Facebook, malau YouTube. E sei kako wua ia whapea, ia wha manino ele atunu, ele e masesi o tau whaolo, tau alo lofina ngalo. Na ono ua watu i ate oe. Se e man mala mai mai sisile, wa uma upune, wa ule ilo apole ale upule si upula watu. Wha file muotu, i wha muwafinu. Na ole tātou no nofo e a whapene. Wa olo pala i fo i mala tātou ai a te tau so tātou sao e tau na watu, so tātou leo e tau na watu i te tai nei. Ole asanga whaia i whia. O mai lai, tua no nofo le leima, toi fau le vā leo o ma sofa, ma lepe, ma fua iai auto. O se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa.
Le manutangi e uatangi tamilo e o se ta ai o se longo whaailo ma I mau pe ana iai se televise o pene wailo atu lotino amuele lupe faiona apau ai ana oa ulele atu mato e sau Io usile atu fiti mahonai I'll wait to see Tafia Matuai se ala maya sa ilile tama o tafau ia pia ile taulanga su e ane sa iliane I vaitele ai ale ai o te a ese ma ele amu ile lupe faiona apau ai ana o au olele atu mato e sau Io uasia le atu fiti mahonai Awe te sie Tafia lune ai E uina mawa lo no ile mai ele o vai oli fo mai so agapeia ile tatalo to atasi ele pile ona Amuele lupe faiona apau Ai ana oau Ulele atu mato e sau Se io uasia le atu fiti mahonai I'll wait to see it Tafia lune ai amuile lupe vaiona apau ai ana oa ulele atu mato e sau mahonai Awe te
We're a small building company doing residential renos and new builds. We employ local tradies and subcontractors. Most of them have families who all live in the community. We're part of that community. When COVID hit, financially it was a pretty tough time, changed the landscape for us in terms of how productive we were on site, set us back a long way on some jobs. We've had to work really hard to catch up. When everyone gets both doses of the COVID-19 vaccine, it's going to be great, not only for our clients, peace of mind that we're all vaccinated and protected, but also for the guys that I employ working in other people's houses and making sure that they're safe as well. For builders like Matt Nelson, the stronger our immunity, the greater our possibilities. Find out more at covid19.govt.nz/vaccines. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. So
tali tali le tau ama saile ubenga ia vai ole matalau nei fa aponga yo mauma le tu inana na Savea ile utu ataufa Samoa ua lata mai le vaiaso o le whaatauaina o le ngangana Samoa. Mana yelo ua vanoa mo le tauvanga solo e te manu malo ai i le whailonga 5 selau tala. O ai inga nei o le tauvanga. Aua ne isili atu ma le whaselau upu, ia tusi lau solo le ngangana Samoa. Ia whaatau i le ulutala, a afianga le lei pe whaale tonu nao o ia te au ono le COVID se fulumaliva. E te tala le avanoa mo so o se tangata. Lafo mai lau solo le radiosamoa.co.nz/competition. Pe whao o mai le ofisa 3/36 Hobo Avenue i Manukau. O solo umo le alawina i lungo le Radio Samoa i le vaia solo ngana Samoa asonga fua. Tolu sumatasio me e o le aso wharaili aso whao uni. Whaafetai le Penina Health Trust mo le langolangoina o le nei tauvanga. Alo e whaafonga pē le tautua mo oe le siufonga o Samoa, le Radio Samoa, sulima i vitolu a moe o kilani. Ia, ma Savea pesta, ele nei fo i auli, o le astona ia ma le tātou pole kalambe, o le Tanoa Ava, e te maua i le sao. Whatalo whātu i le pa ia maulunga lau whaafonga i le ngata, i le whaafonga mai i tū e fio le lalulangi. Ia, e whapena fo i lunga o le apia fōlinga, ma le tātou YouTube channel, ma isi lava fo i alo so ta inga social media platforms, around the world I so se tafa lava o le kelope o lo mwhai na maua mai ai. Ko talo fatu I lau sunga pali tele, tui tō wha ma inga valu, ia, whapea fōi ia le whaletua ia whono, ia, ma le tuafine ia tō, ia, le tama o peko, ia, ma le tama I titi lea o whaitong fiti. Talo fatu le tātou proklama I lau fionga fōi le sao, teito, le fionga le sao le tatu ainga le rafoi tu maloli le soifo mduia o toi nofo nei ma fau I la o whanongolongo atu le mataupu I le vevesi le Samoa ma ua tā ua ai le tau tapa e le tū maanga ma malu wha Samoa e ma whai ona fo I ai I le whawhita uli le nei ua tūlai mai. Ora utoe mafau lea. A whai o le tū maanga ma malu ia whaleanga nuu ai a whātua na I ai le tū la whono. O loo pui ia ma tawa whai ai ia Samoa malona soifwanga I tau ai o nā mana ia le tū la whono. Ona utoe fo I lea I se langona whātau waa whapenei ia te au lava ia. Pea whai o le a tātou tāpatapa I le tū ma le anga I whanua. Ma tū maanga ma malua Samoa I le vātou tō. O le me mua te tau na whai. Pea whai o whina ngalo iai e au tasi le tō wha. E te tau lo na sāvalia Samoa le oi ma le ala taua.
Ile I tu malo lea e tu lai mai eile sui ta mai ta ile olo tu lai mai ile pisa ma le vevesi. Ma o ai I whaamsinonga. Ina ia tu ua lalo, nei tu malo, au maia I tua le tangi ali I ma le manu alofa o tu au. O ia lea ua pei ua avea ma tu langa e vevesi ai whaamsinonga. Ma ua tā mau ai I le whingalo ma le tofa ale sunga e tu le epa. E whengai pea, ma fusu pea, male mata upu le nei. Tasi le nā tū ma le anga I whanua ma malu o Samoa, o le tu ua lalo le nā. A whai ua tonu tai, ia, sa o ia uta pe a whai o le nā, pe a sasi uta. A whai ua se foi uta, ia tonu tai, tātou o lai le whingalo whātou whāta mali I ma le whāutanga, whāui la vea, au mai ia I tua, le tangi, ale whaipule o lo o vevesi ai nei. E alana mafua lo o langona whapena, aisea, le anga o Samoa le oi ma le ala taua, o le fito I tonu, ma loto lo toi ai le si ao sa la whai le tonu mai pea. Io, le ala tātou se e le meo le anga whatupu ma le awa whatamali I, o le ao I le ao. Whapena fu leo se langona, pēa whai tātou te se e mai. Le whale sāfone ma tau lau niu. O le se I le si ao sa la whai. A wale tanga loa fune whiai. Malia ia I le tuu o lalo. Whawhile mū le tunu. Wa leo tau apa nei a tu mua ma pule, ma ainga. Pipi I le si tu o ainga ma tapa au ma to palauli ma vailoa. Ia whapena fo I leftalenga le li o le tu ma le lai tu o wanga ngai fai maunga ma nganga I maunga. Aisea, leanga o loa e fito I tonu ai I le si ao sa la whai le fio le lilo mai ava. Tātu wanga I masee. Ia whapena fo I tō tō. O le telenga ia asiata ma. Le vai ti ma le vai. I malai. Tātou se e mai I tō mua. Ia. Le mamalu I le whale atua ma. La inga sa le valas. A mai lale I tō malo a tō le pā. Oi, ave la le sa vali ma ave le tō o lalo. Ia tui le epa. Malie mai o le tō ina. Malie mai o le tō ina. Sa fai fo le mea sa e fina ngalo ia le I tau vaina lo nufoa. Ia wa to fo yo lalo nga fu mo le filofi. Ia lo fina ngalo. Fa matu ia lo fina ngalo. O lo sili ia fai no mera. Luos fulu ono I le luos fulu lima le HIPP. Ai le o sei si foi. O le sao fa pito o le si foi tama salvalasi. I to tonu lavo le tu malo mo le loto I fale. E le aise ese esenga. E malie mai alo fina ngalo. Yoe, wa tapa atu tu mua mapule, o lea sa au tau tapa, au mai tātou te soala upule. Tua file mu Samoa. Ia, e whapena. Ne taa pea ia whatuati, e tā pā, se whina ngalo leo muenga. Le whale tui sa mau, ma le whale tua masanga. Ioe, te ia o lava. I le ngafa. A wā, ia le ainga manosi. O le tatalo le nā. Pe a whai o tau tapa mai nei. Ia tu mua mapule atu e whai se fō le mea pa ia I ainga. Mo te pāu. O le mea tonu wala nai te tau na whai. Ma o le fō le nā le mtau pulea. Pe a whai. A wā o se mea silo na mātanga. I le aso a asunga fua. A e saule unga le whaamsinonga. Ua le whai tu mua mapule. Ua le wha molo au se mata upu. A e tofi mai le whaamsinonga. Uma.
e tū maupea le luas fulma le ono. Iona, toi tilo le lisi tu ana tātou o e whaile mea le nā i le ala o le awa whata ma le vānu nofo Samoa. Se manua le whaalumaina i tātou e le whaamsidonga lea. Leo a mai le tali whaamriali le whaamsidonga mai le toi mawhai ona toi apili. Aia, mana i o le talia. Mātou te le i whaia ina. Mātou te le i whaia ina i se olo. Na mātou whaia ina i le mulumu. E leo se polsapo. Na tuu i na atu i le awa whata. E wha wau le whainga malo. E le i pule mai le tū la fono. Na soala u pule i tū o le melea. Tō wha le nā. Le wha utanga le nā. Oe mo moe masaili, wao le moe masaili le teimi e tō whai. Ona sau leo le nganga le tua e wha vanga lo nganga. Malo loto, au mai le tō wha lea sa saili. Ia le nā, nai motu ngā awha nā. Te nofo oe ma whai i ai ia lau. Whai unga. Ia ma lofo i tali tonunga. Whatalo whatu lau so ia Rocky. Ia morsi o lātou fo i ainga i nofsio, na i o tātou ainga nei mai motaa, o vaiala, o le whale vai maunga, ia, maloli i le tāpuai. Malo fo i love pale ma le ono sai. Ia le na, a lo fo tele mo o tau, wha mo lo manuia fo i le nei vaenga o le fiafi o tau tūte ma whai waru flima, o lo o whenga iai. Sole. Mahiri longa luenga. Anga le airi le radio Samoa ile isi le mea. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama. Le home
invisible could tell me what is going on. The pain of being holding against me, feeling that was visible. Some reason why this pain for it, because the love I gave so tender. Could you possibly pay my love forever? Loving you is like a song that I replay every 3 minutes, 30 seconds in every day. In every chorus is written for us to recite. A beautiful melody of devotion every night. It's ocean mind, emotion might carry me. And the way of devotion to ask you to marry me. In every word, every second and every third, express the happiness more clear than ever heard. I don't wanna say goodbye. I don't wanna say goodbye. You're the only one for me. It's just me, baby. I don't wanna say goodbye. I don't wanna say goodbye. You're the only one for me. It's just me, lady. Papati mayong alule sabile angi may mamo watu walo walo famo e baby le mafai na ngalo oilo famo mo e me se asumtai mi imbe a o mo mafafa watu ya osu on my solo fa fa to toya fa on me me uma. I don't wanna say goodbye, never trust my heart down on my knees, say I love you forever till the day we die together. I will miss you baby only forever. I will miss you baby only forever. I don't wanna say goodbye, baby. You know you drive me crazy. You're the only one for me, lady. You know that I've been waiting for you to walk right into me. Show me you love me, girl. And I will always be there when you need me, baby girl. I don't wanna say goodbye. I don't wanna say goodbye. You're the only one for me. It's just me, baby. I don't wanna say goodbye. I don't wanna say goodbye. You're the only one for me. It's just me, lady. I don't wanna say goodbye. I don't wanna say goodbye. You're the only one for me. It's just me, baby. I don't wanna say goodbye. I don't wanna say goodbye. You're the only one for me. It's just Fa foga pele te tu ba oil si foga Samoa the radio Samoa so liba I tong ma bo I okilani day. It was football liba minuta le mo te ai day ele tu lai tolu. Ya wo tanto tu la lata fo ile. Fai unga ma tu tau lo ngā rua ngai pe o na masa ia ia stonai. Ya ele ma fai lava le fia ma futatu ya ma tatou fa so pe ma tol noa. I le tūlanga o mea o lo tutupu. Ai maise o le tautua fo I risi o alo batama whanau o le atunu o lo whaunga ina e Samoa e hala I le tātou whanatawale le nei o le car for you money pa talo whatu maloli le ono sai mai mo le tanga luenga nei aso. Ya,
ke whatalo patuai lau pionga Savea. Ia ai masi fo ile tātou watunu whaafonga mai tupu mai. Ia malo ale on sai nei yaso fa si malu lu Savea o nei yaso. Ia le na. Pema kaure fi sa vali fa fo lo toa. Ia malo. Ia tulanga na. Wa fa si malu lu ia ai ele pai lava ona wai fo ile fe nga solo yo tātou watunu uma malanga me tau sa ia la tu ta vale. O pa me na fo ni so a inga fo yo mai Wellington ne fo ima fa fo jo kilania o fi fo mo wala tu ta vale fo ni yasu. Ia pare no yo tātou ta vale ese ne wa mai Savea. Ia wa fo ile ele ngate to tele tātou a inga Samoa. Ia o ftau le mata vale na po ne ia. Ia e fai ele filinga no malo tātou watunu. Ia tau ngo fia tātou ta vale fai ngo fia na palai ia mo ne fo le tali. Ia o lau tātou sanga pa fa pe fai ne tātou sanga fai ngo fia na palai finance. Ia o ne le tātou e tuatusi tolu se lau Great South Road in Manrewa. Ia mo tātou numero le over se lau Olu fitu 5 on valu. Ia pe te sile fo ilunga tātou Facebook page of the Car for You. Telia tātou ta vale fai ona e sile fo iai. Ia mo tātou website. Ia ai o nei tātou lotoa. Ia tok se lau Great South Road in Manrewa maua tonu e lava tātou au nanga. Telia tātou ta vale fai ngufie lava ona apalai. Ola lava fo e tūlanga o lo ielo suafa. Ia le leo na whai loa mai, ia o tātou ngāri rue whaatasi lea, ia o tau sa ilinga o sau tāwale, ia ai whaaftai tele Savea mo na mātou awanoa, ia manu tele ina whi au mga ruenga o toe, ia mamalo longa fo e la weekend Savea se fo ia. Malo whaatai whaasoi fo ia, ia la sunga mani whaaftai mo le tali poti le so, manuia le sa pati e tai au, ia le nau whaafonga le tunu o le tātou whaatale noanga muli muli le na mo le sunga ia mani. Ia, wa fo le tautua la tau whalisa. Vale le Car for You, e le numero tolu sa lau Great South Road i Marurewa. Ia po wala au fo i la tu telefoni e le se togi ole o valu sa lau. Lua fitu wha iwa ono valu. O valu sa lau lua fitu wha iwa ono valu. Lua sa fulmi ruta le o te ele tu lai tonu o le o te vava e tu la umata tio ata mula ume va aida. O la umatua fa pupu wa ia le to fa ia vai fale masalo po o vai fale tino ma le tosi a Fatima na no fa haba fa talo fa tu tato por clambe tai foi o mo le avno e malo lo le ai mai ngar wenga o le vai aso o tonai ia ai matua ki fa kele lo fa le kele le kio Watalo whātu le tina, ia e seta i nai Tabitha i Henderson, ia masio na fo i au ainga, ia whapea fo i le sunga ia nuu, nuu ma le whalatua, le tua whine ia ana, i Manurewa, whatalo whātu, ia po a fo i ngā ruenga lo whenga iai le so, talo whātu i le whionga atu leo pupu, a muli anga tele tasi, alo le soifu mduia, tai le mafuta mai e ai le ampaso Samoa i Italy o le sunga le pali tele Giovanni Caffarelli o lo maua ia tala o lo o fie whanongolongo mai o le ampaso leo Samoa honorary ambassador of Samoa o le alo leo le sunga ia Dr. Caffarelli sangalua i Samoa le telo tausanga o tona i ai ia mawhai pui puai i le tamaitai Samoa. Mamalanga ai mo toi fo Italia o Dr. Caffarelli o se li Italia moni lona tangata nuu ia sanga lua se fo mai ma o le mela na e tupunga mai ai le ainga to tele le nei o le au Caffarellis ia ma o le li na o lo whafonga mai le sunga e pali ma le filtua ma le ainga o le ampasa le na o Samoa Italia ia malon tua fine ia margi, ia mosi o tau ai ngali. Mana ia le vava ia tu leisi por kalamelena. O tangata nei mo lewa na ola masoi fua i tono Italia. Ai matautia, o matua i peia o i real Italians, ia langa o latu tamao le Italian doctor. I sanga lua i Samoa o le toi fo i lana le tupunga mai ei la ia le ngafa nei o tatu tangata. Mo lato so tanga i tangata Italia, Italian
Wonderful. I think it's wonderful. Talo fatuai lo fionga le mpasa, sunga le pale tele, His Excellency Caffarelli, ia marfaltua ma le ainga I Italia. Los fulu maritasi minute o lewa te aidei ia le itula e fa, tolu. Fatalo fatu ilunga le Facebook page, malo le unsai. Apena fo le tato YouTube channel, ia maisi platforms, pe le Twitter, apena fo le Instagram, linketh, ia po fea lava le vaenga le nao le social media e te whaongaina. Talo fatu tato por kalambe ia te. Oi, awu te popoli. O veo tato e whapena le whainga le mea. Now that was my traditional analysis of how we could come to terms, if it's needed, to solve this problem that we do have now with the political crisis that is happening in Samoa and the way that our people are very, very confused at this point. Le polikalamele na le televise le tasi le tangata Pasifika ia tanga I fem silsila ia la to polikalamele na fa silsila le tau nei ma taina le tau nei le afuleiva salo le to taina fo I le pona nei pa na fo mo I lunga ole YouTube tanga I silsila ne iai ia lo mo se ava no e fatal no nei I mata upo pe ona tula mai le tula fono finga panota ia fa pena fo ia tulanga lo o fememe ia lo tatu tunu I le terminate fatalo fatu I le tu fine ia teleofa ia ma na yo no so mo le tu ngane fo ia po le fo ia antelea ia mo su tu ainga na I te motu alole so fu mria le so ia kolio mo le tausi ia eseta mo le faltu eseta na Penderfold ia ma auto umalo fa funga mai e se te mino tala no atule mene yo meo maftanga ma mafuanga o leale mafuanga na life na fai mene yo maftanga o ato fingo mene yo maftanga o atiute ma tawhai yoi te to tasi a lea tangata o le committee o leale mea leo na mafua na SSI leale mea lei na mafua o na tula mai ia tulanga o meo tala fe ave ai le fa vaea ma tula mai ai le fe ai nai tonu o le maftanga po o se tulanga o se sosi po o se sosa yete ia ma fa pena ai o na tala lautasi le awala tolo fa fonga le tenu le ngai ta u tele le melena ia avea ma o onga mo nisi maftanga mo le lumanai. Balanga le umai me fai e feilo I pea ale feilo elisi maftanga feilo elisi maftanga. I'll take me o le so e fai u el tato por klame matawa lunga iai. Ia avea o se sao e so sodi tu wai I te oe. Ia walanga o risi bene o maftanga. E o lo lava na feli wai ia tiute mawhaiva. Ia, ua pei ua whai ele ki puka o le meo le tangata la touia o le tamalo ma le tane o lona tiute o le tau fiofi umamae. Ia, I umai o le maftanga. E nā te tau aveina loa le tiute ma le matawhai oi a le tina o le auri ma le pae ma le meo le tautala. A whai tala whela ula uai. Ia, na tupu lo leo le pisa. Tupu ai lo leo le pisa. Na tau lea ngai nai leo o e la tau tele I soli se tu la fono, la tau tele I whaia ni mea leanga, I to tonu o lea maftanga, ma lea maftanga. O le mea numero tasi, o na sili o na matanga. O leo mai tasi o le a inga e tasi le loto, tasi le fatu, tasi le mafau. One heart, one mind, one soul, with one goal. E ta ape. Ioe. Ua whai mene o kengi. Whai mene o meo little clusters. Whai atu le tala I, whai ane le tala I, o alu watu le tala I, pipi I ane satani lesi tū leu tā whale lele ua mū ma whaia I tonu le mauta. Lea la e wha ma lepe nai, lo tātou vanu no wha ma le vale lei,
ma tātou ngā luenga le lei sa whai. Po le ala le lei o mea uma tātou te whaia. Ai ale o ngā tasi, ona, e mafua isi mea nei. O le fefo i fo ia i a tātou i ngā whono. O mana whai nei leisi whono, o atu leisi vai aso, toi o mai isi tangata, toi tau ma whai e sui leisi ma tā upo le whono, o mana whaapalo teina, ma whai ei lei ngā whono. E le toi lo tea, sei vāanga nā, o iei se tūlanga, toi teu wai, mole manuia o tangata uma. Ai le o le whaamali e inai, o se loto o se tangata e tō tas. Nena. Sila
Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo.
Le tautua mo oe le se whonga Samoa, le radio Samoa, lima i watolu a moe au kilani. Ena ua toi luas full minute o na tā leo le tu lai wha. Au no wha mau mawhau whau i le vai asuna se i mawai atu nei. Ono le telefo i o meo mawhtanga sa mawhuta atu iai. Ele ngata i le filifilia fo i o le au whono, ma le au waa fau o le Kolisio Samoa, o tama matene tuai, na o tau wina i le Kolisio Samoa, i le telo o tau sanga ua mawai. Tā o iai le whono, mulimuri wha le tau sanga o le nei pae inga. Mautinoa ai, ma wawa ai tutoa fo i tau urumanga, o le awha moe moe. Ia sa lango i manu, i oe, na lango tonu fo i malelei ia le tulanga. I le vea i o se te whono ma presidente o lea fwoi maafutanga mo le silia le furu tau sanga ua tona i. Na langona i le nganga whaafutai ma le nganga fifia. Ina ua tulai mai fwoi nisi le tofi. Ia ma ave fwoi ai i le lango sua ma le wha moe moe. Se i o mai lava i le vai aso na se i ma vai antu nei. Sa whaea i loa i nisi o te maitai matua whawhine sa lantu tau a vina mai tūlanga o whailau tusi ma tau tupe. Ma au amatuai i le mau i luma o le. O mai le teimi o te tau o na fo ina ngā ruenga e whaatino e le tūpao tina ma te maitai. E whaea ai le lātou ngā ruenga tau tua sa whaia mo le telo tau sanga o mawai. O le ala na e watu le wha maloma le whaftai i le tamaita i o Sara i a whapena fwoi i a le presidente ma le sui presidente o i la ua ni tamaita i uma. O le whailau tusi ma le o le tamaita i fwoi se vanga na ai la i a tutupe pe o le ai le whionga le ngafitasi ma le whionga fwoi i a le au pepe tala i junior. Ia mo lau tau lau ma le au waa whamanuia le tua i le whaafoida o le sā o le tātou mawhtanga o le skopa ia o tama matene tuai o le Kolisio Samoa o tawina i le Kolisio Samoa i vai vase. O na utoe tū le matilu tilo i le tūlanga o mafuanga. Ai se ana le lei ai mafuta le lei ma whaatino ngā ruenga ma tau lau o le wha moe me nei o mawhtanga. Ona e le fuatasi, e tupu lava i mafutanga uma. Au toi nofo nei mo toi tilo ina ua mātou whale ma le council le City Council, Auckland City Council, whapena fwoi le tu malolo o nofo nei i le whau ward i Aukilani Sifo. Ma o lo whai aise o onga whaapitoa ua whai ngoina o le governance, accountability, and transparency. Ma o se whiwhianga siri mo i lātou o leona mātou ngālurue. Awa e taungatā le whaatiroina o tuainga o onga whapenei mo le tausanga atoa. Ia whaftai le tua o leo le a maua ai o tau certificates, maua ai o tau tu sipasi e talawhenga i le lei lava. Māmana ia le NZQA po le New Zealand Qualification Authority o tu ai ngā tusi pasi ma tipe loma nei e maua mai i universite whapena fwoi i matata ese maua lunga. Ma ole ao ngā, ia mana tua e tele tupe whai e nā mea, a ole whaaftai siri lea, ua patino lo i le komiti lea whaapitoa, ua whaao ngā ina, e le City Council, ma le whau Pacific Ward ina ia lanto wa o ina i lea to mai ma leanga waa whaapitoa. Ai le tongia, o tau se sila lai i le batango fie o ia wanoa le lei o lo au mai. Mai o tal tonu foi. O i foi, e te tau o na maua i lea wanoa mōtanga ta umoro i ai mea nei o mawhtanga. Ina ia pola pui pui ai i le tau le lei o se mawhtanga. Ia au sia sini wha moe moina. Sa whaatu lai, male mafu anga nā lai o na whai ia tuainga mawhtanga wha pēa. So os tuainga mawhtanga wha salamau sau, social gatherings, mawhtanga whale e kalesia,
church, congregation groups, select committees, o committee filfilia whaapitoa. O a o lātou tiute, o a lātou matawhai oi. E whape I o na ngā lue whatasi. O le ale tūlanga, o le tūma oti, o se tūlanga e tūlai mai e tasi. O a upu to mua o lātou mawhtanga. Po o se constitution, o upu whaavae ia, e mawhai o na avea ma teita I ala, ma lima teita I nai, I tūla whono e te tau na whaia I tono ia mawhtanga. Ma fuolo o mai o le mele nei, o no watul whamano mo le whaftai le toa walu le nā le ua o ina le polkala me fau le nā good governance o le whaio ni tūla whono le lei. Accountability, ia tau le ina, I tātou, ma ia tali atu I le mafua anga nā lei o na whaia ni whai unga. Pē le lei, o le ale mafua anga nā lei o na whaatino. O le ale a fianga o I lātou, o I tutono le maftanga. Ma se a inga tō tele, pe a whai e iei se komiti whaapitoa lātou te ina lea maftanga tō tele. O le ale awala e whaamau mawai au tō I ngā whono. Accountability, tali I lo whaamaoni ma le ami o tonu, ia tau le leia me umai whaatino, ma ia manino ma malama. Ma le vaengalo na tolu le nā o le sidi o na vevesi e nei. O le upu lea o transparency. Transparency ia ata ma manino I le mata o le la. Le ati o lau vaai. I le whai unga ua whaatino. Ma ia sao, ma le lei, ma ami o tonu. Ia wa o le mea na le tupu nei. E tuu le mea sao. Ai e tango whai le mea e te manatu e le lei. Ai le sao. O maua mai le wingo le mea na le iona vesi le telo maftanga. Ua tuu le mea sao. Ai e nofo oe ba whai le mea e te manatu e le lei. Ai le sao. Yo e le lei ai le sao. Le ala na. E ala iona vesi maftanga. Sila e le mea sao. Ma le mea te tau o na whai. Ai le olo manatu o le mea lea ua whai e le lei. E le lei e le stangata. Tau le lei ai istangata. Aia. Ai au mai e le mele asini ma le solfanua ma le povi ma mawhai whaatiti e lo tuaua. O le istangata e le i awhia. Sa ti ai le maawe ave le fua e le vaenga lea. Yo. Ala na ta ua I tele lau whaafunga mai. Mai lato umolo iai mene I o maftanga. So stoinga maftanga. Ia na umalea. E au tau whaai tete le whao ngā seina o tangata. Whaai tete le whao ngā seina o tangata. Aisea. Ele umalo ina ua tau lau o se wha moe moe. Ono au tau whengaui lea ma whiato o tangata ia sa tau tua le mele. Alu le malosi, alu tupe, o le mafau. Ioe. O mea uma sa avatu I le loto ma le fatu ma le nganga. Na ia whaatino menei. E le patino I so o se tu ai ngā mafutanga. E le patino I so o se tu ai ngā ainga. Ai patino mō I tātou uma. Ia tātou wola ma le malama le lei. I le a fianga o la ngona o tangata. O I lātou uma o tu mai whaatasi o lātou ulu, o tau au, o loto, o manatu, o mafau, e o lava I lātou resources, po o lātou tupe e maua I a lātou lava ati na e tūma oti. O lo au mai I tonu e whau whawai melea. E le ta le pea la e stangata e tō tasi. Pē tō lua. Ona momoli leo le sāvali o le nā komiti. I se whono tele, o se vai tele, o se nuu tele o ni tangata, e le o marama lama I le tō mele na whai. Ia e awa. Ma e lo le va mana tua le leile upu wale o te tala noa ma o lau launga ma le mori maule lo o langa atua se I o mai le vala au. Ma fau le lei I le va. O ai lea o le a afia. O ai lea o le a pangatia. O le a le upu ma le tala e mo mori atu I fafo.
Na mafua i sea. Sila i au tō ngai o inga. Le ala na e lai o na tā ua tele me. Aua e te whai tu au. Sa vali le tu la fono ma le nganga wha maoni. E tu tusa umata ngata nei lau whaitau. Ma o lātou langona. Ma o lātou wai a te tau taitotasi. Sa vali i le tu la fono e pui ai. Le tau le leia. Male tau le leia e le ngata o le maftanga o le komiti. Ma i lātou uma o lo a fia i le mea lea. Ya, to liu sto fa mo se fa autotanga. I pulenga. O e o lo se e committee. O se to fa mo moli mai se vai tele. O le ala le to me fai tangata ia. Na ona umalava fa ta ape. Ai fa feo na moli lau to fa lau to fa autotanga i le vai tele mo le a inga to tele o e sa fululingi mga pati e le mele. E ai le tai au e toi fo i mai. Leanga le tai au ana nafina tātou fausia a wā le tai au mo a tai au. O le tai au a tai au. Ia i ai lātou le langa ina. E toi fau ai le tai au mo isi a tātou whanau mo isi tūpulanga. E muli ta iai. Ia upu masani. E ila u fai suavai. E ila au su e suavai. Lau fu e suavai. Ia male au ai suavai. Ire uma upu nā le atunu. Ona fo i e leo se langona. Tātou whaia le mea mi o tonu i luma o tangata i so steimi e poto ai le atunu upo se ainga, po se mafutanga, e whātū se lafo, e iei le mafu anga wala i ona tātou poto. Ioe, ma poto mori afu ti afu. E iai lona mafuanga. A o fōi na tāpea whatuati, ia o ma le langona malie, ma le langona whaafitai, ma le ai o se tua oi, na ma lepe ai le fausa, ma masofa ai le vā no nofo i tātou, e tā ape fia. A o na toe talo, e o mai ma le fia. E le sabari vari mai, e tau fetuli mai, e apo ma sapo le melea. Io, e nganga le nā, e amantu ai ia te utou o lo o teita ia maftanga, o lo o teita ia whaala pupitonga, tu o le wha ngutu lua, wha funga ngutu lua. Ese le tala e whai leisi teimi, ese le tala e whai leisi teimi, ese le tala e ava istangata, ese tala e ava e leisi whaala pupitonga, o le tino lava le tasi, po o se komiti fo ina ia mau popo ma mau tū. A wai ese loa le fati tātou te whaalongo iai. E ese la ia leo le pese tā, e le tutusa uma tangata e whai le pese le nā. Ia. Anga leile tua le maftanga lo e ta iai. Anga leile tua i au tiute mo whaiva. Ia whaia ma le wha maoni. Ia aua nei whai tu au. Aua nei manatu wha tau wā. Aua whoi e te manatu wha pito. O ai e sii, a o ai e wha savali. Ia rena, tala tuai ma le tātou leina, tolu fitu tasilima i watolu. Ia, fina ngalo wha alia whoi le atunu, o le ngate i melo tupu i Samoa. Ia, o nei motu ngā awha nā i me nei o mawhtanga. Ia, ai tātou maua le ola fia. Ia, e fia. Ia, e alu ma le whanganga whaafitai ma le fia. Ia, na o maile na o le pisa. Ia, talofa balosa i whabruia. Malorso i fua i lau sunga Savea nei tula le fia. Ia, le swafa tina. Ole vala awa tu i Greylin. Ia, talofa tina. Ia, malo forso i fua. E tolo o pulo lau whaalinga lean whaamuli me ia lau saun le lau polo kalame. Ele ole mata upule ape o maftanga. Ale mata upula vale ia Samoa. E na whai mai. A maua le anganga ole fifa amanga loa.
o se mea sili le nanga ta ua pe o le winga le na e sau no mai ai muli e whawhitai le mau le tō whama le unsa whawhitai fo i le whasoa whatamali i o si whaala tala tātulu nā neiti la ia ba lo whawhitai tira ia manuia lava sapati a te au ia whaese fo o le si vanga tā ua nei e le ngalo ia te au mai le whaingo fie fo i a te au awa o aso uma, ma taimi uma, o ao, o pō. E to a tele atu tangata o mātua, o wō mai masani, ma le manisi fo i au te le masani ai. Ai masani i a te au, i le nei tautua, ma le nei ngā luenga. O mea tā te whaia i tu atu o le nei ngā luenga, o au ngā luenga maisi me whai. E le mawhai o na wha tu mamai nei lo to le nganga wha aftai i au tau talo sanga o te iloa to te talo moa o te iloa nai tama i a ikua fo i lele o lai o whakamo o le se mea ka upe ai ia na wha penale o na tau ai maamai o no o i lātou e se fui o lātou langona lātou te langolangoina se mea o te le langolangoina ai pe o te langolangoina, pe le langolangoina, ai whai i eise manatu, leala lea. A vele nei avano, o te whawhetai atu ai, o wifo atu. Ia, ma to ele i le nganga wha maulalo, ma o mori atu le nganga whawhetai i maota malawa, ia te o to uma te to tasi, o ta māma tina, mā tutua se, yo o le tupulanga, o le whanau, o le au whaingaluenga tofi, po whea le whata whaitaulanga lo e to tuli ai. O la uo ma la upaanga, o la uainga, o nuu mai tu malo e fia, ia Samoa, whawhetai lau tau te talo, o la mauai le malos, o la mauai ma whauwhaunga le lei, o la mauai le avanoa, e whai le upu fo i le malikutusi, i nā te tasi ia, nā oa o le tangata, i lana tū ma lana anga, ma lona tiute, nala le nā. E tā pena i teimi uma. So se tu ai ngā teimi. E tā pena ina ia lava le sao e tu ina tu i le atinu. Malo whaaftai te talo. Ta alofa malo se fomria? Ia, se fomani e lau sionga. Pesca. Ia, le suafa? Moiana. Ta alofa moiana, malo lava se fomria? Ia, se fomani e fo i lau sionga. Mana ia paso ni as. Ele ia. E monia e malosi ale mea moni ia lota ita funa langon ele ia lota fa mangaloai ai pia fo ile le langon fo ile ia ta wa ia tina ele afia matang se langon lila o le mea mua la me uto ta pa ia pule matu mu ana no fo nei ma ave ese pule ia o le si tu le na o le situ, o le au whainga luenga. Mātala no ni me seu tā mai Samoa, la e whainga luenga i le kalesiam e whakasai Samoa. Ia, o lana tala ia tea. Māmua toi ta taloi. E le toi ina ia whai lotu umai Samoa. Mō le asonga fua lea. Ia mawase lato whilo inga. Ai sea. O na ia i to fa mal fa tanga ia te wai a le mo mo fa tu e fa malo tu le pa ilu mo o fa masino ma sila ia ile la lo langi ina i fa se a fa ta sina solo ai ia mai olona o le mela nai fa ia tu ile langona o le ala o to tapa la o le ai se ia i fu se taimi se i fa ma wa lalo a o le tu wa lalo foi wa pea o tina o se ainga ia le ola e ia le tu alalo i mawhai ai ia wale se si lona winga ia wa whai ale fina ngalole o le toi ina ia ale mea ia ai wa whaafofonga le atu ai le fia na ale whai a mai e tu i le atua ia o le alofa fua ma le alofa muti vale telengese alon to sa ai tele pelo na lofa ia la ia tatou ave ia i uta ia atonu e sau malama o se whainga malo
mani mea a o ina luta pe whainga tā ia moni ale upu se le to o le to whai a fia me ana o sesi tangata ia talo whai vesi ale atunu ai pau ale tala fia me Samoa ia to a pele tai ne ia mele wai loai o le tangata o tu lai mai ia wai nai te sila fia fa mai ale tu se paulo a fai pelua au maleli o ai fa sanga mai ia o le mela na ia o le tau fai talo le nai lu moleli ia lo fangia a tonu fa mua mai ia le masei malele pe tau i o nei mea ia ai fiu suel on sai ai tele me asili o la muni mai ia talo sia ia taulu nei pi sanga manei mea wo o ia ai tau i manule tau tainga ale afionga ia fia me malato fa foi nga pati ia male fa alo le talatu le ia manuia tele ale ia mau foi manatu manilangona la afionga ve fa ia ila por kala mea uma ia lava ia malinea fo ile de yaso ia fa pena foi talo fa balon se fo dia talo fa la afionga Savea malo lava tau tu atu le nei astona ia talo fa la ia va tu fo se faso e tu sai fo i malita tu fenga malo i Samoa ia sa e tu atu pe i talo sanga ia so umalita e au male afiafi le mfai lava na fa ngaloina le tatu atu nu ia mai se fo ile fenga malo ro ia le nei vai tau sa ma fa longo le pokala mea se tsala inga ia se umanu le afiafi la solulu sa fa tala no mai ai sui ale HRPP ia sa langona lo ta le lo ta fa no no le taimina tula mai le toina sa le tu wa no i se so la to vai mai au mai se fa matalanga fo i posi ia ale wa tu pu nei pe fia le wa tu tala le va no i le la to vai nga le wa le mele ile le ta to fa nga malu oka se le ma fa ina fa nga lo ina le sa fa pitu ai mai se le afionga le la uli oka o le matua i fa mawalunga le tamalu le se tusa e vatu e yala ma ua tar sanga fu ile le afi ma le tae au una o le fu le fa atawa ina le toi ina ia le fo i tu le fast se ia se fo se swinga le atunu wala i loa fo ile atunu ia malo tai le unsai tu ai lava tar sanga i lumo le tua ia tatu ma tu atu pere tatu fai ngā malo ia tu la mai fo ile fo i tu ua pale mai le tofi se ia fo se la tu ngā ruenga fai ile fo ile ma tau sanga ia alo tai lava tina fa po patu na tatu mta upu fa tai lava Savea ia fo le yaso fa se ia fa se fo ia talo fa balo se fo ia se fo mau ia le suafa tau pau talo fa tau pau ia se fo mau Savea ia sauno ia wo lunga le ia le wo tatu lunga le foi le o ke fisilia tu mo le mta pule le son fua Savea ia le fa pe wo val au e tuila e pai se fongo Samoa ia pe sa o le me o lai o meu mutunga afalava foi le tau mate ai paule bea le mea moni a leo o mai e atau. O le asonga fua, o leo whaatonu ina i le to ina ia te maita i malawa i langolango ina le HIPP na ia sāva vani. Ia e mao ma ave la to fua fo i lea ma whailo ilo le 10% ia o le ave vesi e de fo i le teimi o le ile la to o le teimi o le whaamsinonga. Ia o le fo i sāva vani i le si tuala ia le SSIG. Ma le fast o me ono tutupu mai i o foki ngā ulu ma mulu ngā vevele me le la fai ele lava leo la tu te whaia le mea ia por siringa o le ale winga o le mea wa o so manatu peonga e sa ngo foi o uma le kai mi o le tapai a tu bon puri
Ia sile fia foi o nga sa angui langi le ko ye inga do finga lo le amtanga. A pe nga mo le ka ko. Ai pauala le awala ma le faftai o ngo tanto we fa vai le tu. Ai le tu wa no le tu e lo tel tu no. Se vanga nga wa tu ye le tu le lo sala mo ya tu le. Pe ya le foi le nga ta mai. Ai po le afo le ko fai a inga ma le fausia langa le o fa o sofia le i se nga o le lo tu fa ma o la lo to inga ma ka le foi o le tanga ta ma o lunga lo ko e fi wai le ma fai la fa wa fa fo ma la to pa o le le tu foi ma o ka ko foi pe nga ma o ma sa nga foi le fa so nga o ma papa foi a tu bom puli o le nga ya ke wa ya le manga e fo ile watu a tunu le fafo o ka ko wor kula fongo mali o ka ko wor tuna fongo salo foi tali se pa ya le fambo mbo o lo na ngono fo a fa pe po le a fu fina ngalo le fam sinonga la song fu o te tau longa ave ma se polo inga ia fa kula e se ai le malo le de tu mau i lo wanta tu lunga nga o file mu fo nga o wai o le ai langa fo e le chal pipi ma le si vai ia ele ia ise file mo la song fu am sa no nge ke wa fa ngai pa wan me ia tatu talo fo o fiu fo i kalo ia nga kadi mai le tu la soivo apelila lo wa ka ni ko ngwa le o mo nga tadi le tu ai langa o le loto tanga te ia nga ma wo lunga se nga ka ke le nga o ia ise ngo nga pe o tu langa le nga lo fa tau ya to po inga le po kala mai mo pe nga mo se kai me ko interview la uli nga o mai len kalo mo se ma se va ku sidia o la kilo ko foi tangata ia pe voi le ka ke lo fa ko ai foi ai ko inga le o la to mana tunga e se manga kula la ka ko mai ave ia ka kilo foi kali mai au sidia mo kwa e se se o mangu se kali mai o le mea la FCD va se fu paseng le na o ko inganga sa ngo fa pe nga fu paseng o le mea na o te foi o le wa mo to so o le la lo langi o to au mai o to mo li maua ia I lona fa ta mala I lana se fu paseng o ia na faia a mo lo le lima ele ai se mea to mana tu e se si mea se si sui fa pop ai fa tai to po ia le fa tai lo fa fa fatalo fatu I lau fionga le saoli I tuala taua tino tau pau ia malfaltua ia peka ina I Otara ia fa perfol tina ia petita ia malsula tofu ia inga le fionga I le matua favor tulo wena a mareko palea ia fa perfol I le fionga I le mena I taua ia falnaoti Stella malufo I lo tau falelua Nisi foi lo o taulia le fala I le nei aso no le tulanga lo iai ia le fai foi no le langi tau ma le langi malo fie ia e fa penasa le ngona e le faingo fie a wa ele ngata ina tau ngata ia ai tā ngata e le o se pa fai po se o ngangi ule ka ia o le tino le tangata tulou le fa fonga le atunu e tinga e tinga ia ai maluia li le tau dio le fala I le fai foi no langi tau male langi malofia o nala le numerous full male tolu Lappington I Otara luma ina le Otara Road o le mautale na o le saoli I atuala tau atino o lo maua I le tatou vai o le ola o le tisi le mai le vai o le ola le ala uma e uman por kalambe wa uma foi la ufa lea umale o uma foi malfangula ko ia le vai la le ola ina sfuma tolu Lappington Road in Manurewa o ina I fatalo fatu ia fanimo ia fa perfo ile uso ia fa sau mai tai o Alisa ia moto mo le lo ngalulu ina ile falele uta o le Alisa's Pacific Fashion and Creation ina Henderson e tasi ale fale ofu mo tautia le nā lo o tape na ina le tele o ofu o Savea I nei polo kalambe ia ma mea o te whērua I mawhai e o uvai ia o lo tua fina ia Alisa e whai ofu na alo wafe na e tasi a e tafa tonu lava pe al watu I lalo Great North Road le o ngā tonu
Tafa o le TAP o lo iai ia le fale ufulu na e tasi alo titilo a Lisa's Fashion, Pacific Fashion, e alo le fai e. Mawai malau fangu vai ina, le fangu o le vai o le ola. Ia, fatalo fatu le tuafide a Maria Olive, ia mo le uso ia Iosia, mo le tumaita ia Mareta, ia mo le tina matua fu o le tatu wa inga ina ele numera luas fu ma le lua, fai tusi ifo le mea le na, luas fu ma le lua, Templeton Place, i Glendon, i Manurewa, ia tasi le nano whangolo, maua ile tātou vai o le ola, ba o tau uma ina i Manurewa, anga i ane i ai, ina ia mawhai o na vave na maua lau vai o le ola. Ia ke ua kua iaku, ula kua uafe fo i se me, fo i o vai e kua iaku lau whangu i a te oe, ua 8 minuti o te aile i tū la e wha. E pēo nou tō whaafonga maisa au avatu. I se tūlanga lo o tāpatapa i ne ia tō mua mapule. A inga matapa au e o mai e tau sa ili se vai fofo le mea le nei. Na pau ale o le vai fo. Nio e, sa mo le oiba le ala taua, a whiane i lau tūtō whāma le whautanga, ia le tein, ia le fionga ia i fo ia ali mane manu, a lofa tū au. Whaase e tua le nam ta upo. Wa lava lea. Wa tinga ina lea tunu. Ma wale nofo fi le mu. Awa e mana o lo le tu malo e whataatia le tangi lea. Uma loa. E le toi fi nau. Ia. Le toi fi nau. Ia tu le epa le mele ma le HIPP. Lua. Lau tu malo a tola vo le paha. A whiade i le maotao. O tu le epa. I le paha. Ma whai ei. Tu le epa. Mari e ia lau fina ngalo. Io e, whaatia mai e tua lau mata upu lea. O lea ua ave i tua le tangia, ali manu mailo nei tu malo lea la tau sifo. Ia, whapena fo i o tau o malava o sui fai pule. Io e, lea na filifilia o le HIPP. Ia apeka, ele ai masese fia ko i lalo. Ele ai masese fia alu se i tua e angai le malo. Lea o mana sao dole tau tai. O lewa na fio e angai le malo, ma tāpena mai a le tū e angai. A la le si mea le toi fai wha le lo la le nā mea. Wha sa upu. E mi toi meini upu fo le e na ona wha o le ole ai. Ia e se mea la e fai. E le fi naunga le wha amse. Talo wha malo se fo mduia wha aftai le mafuta mai. Talo wha Savea? Ia, talo wha lava malo se fo mduia vai pua wha aftai talo mai ma. Tā poi mai. Le mawhai lava kua ngoinga lau ngā ruenga. Tai. Nanga ngā ruenga le mangi ngoi le kungu koia le au kawai ma awa e whapenga le winga soi fuaka. Liela. Ale mea ke siri ngai le leo la walo. Wawoi sa e fusu yaso ia la lenga la walo. Ya, ala whainga. Liela. Wal ma ai le asinga bea wa olo kingo e mafue ai. Ole kako mele kula mai Samoa. Lo waka kongunga Savea. Yeah. Ele ai si nga ke mfainga fo ie fa fika au di nga kuida e pa. Le fo si di le koa nga ke pule alo nga loko. Ilo le koa nga ke a ele olo. Ma ye fo de foi kau le o ke ngofo mau. Yeah. Ole ukal poko ska laia le ukal vale ka fi mau. Ia malesi foi kau, ele ma se vale. Malesi foi kau, e koe foi ale pusi yonga puainga. O pu uma ia le kupu mai kai mingei. Ai kako ka kia ia. Ia. Kako ka kia ia i le anga le leima le alofa o le atua. O ia e ko a mari ai mea uma. Alira. O kako ke e fai ngarka ngaka. Ai pupu o kai mea le tua. Ngadila. E kako ke whangongo mangu nga leima le alofo le tua langa wa ai laudu le kungu. E se alau siri Savea. Ia. E mawhai e kuila e parang ka pai e le paia le atunu ia ku muampule. O ai kuila e panga ke ka pai ku muampule. I lo kari kunga nga kama ainga. Mainga. I lo le kari kunga. Mali. A
ai le sia ia ku le panga ke ka pai pule le o ia skama inga po ia e fa singa a inga makama uma Samoa o le mea moni a vai pua ia o le upule o le tau tapa ia inga le fatoa o fata o toa tua se ala fua e mawhai o nā ngā i ai ia ele ai masisi o tu mo pole me o lai ino o matanga tele te me tu lo le langa tele tanga to matu tele no ma fa so ai o tupu manatu ele ai manisi o se vanga nala ia fai pule o I tu malo o leo na tofia mai fai pulo le chapipi na pauna tanga te fena na tu taloina o se upu ile tunu watoa tilo le fai numera tilo le umi ona olo pala le atunu uma ai lo le vaenga le io le ala na o te fa sa o ina I ma o au I lo fingalo vai pua o ka ko foi nga fa pe ka ko ke ai ko bale ala ka ke do ka ko fa tingo banga ka ko ke ngofo mo fa vai o ka ko atunu e ola mal malama malil ai fa mai ku le pa ka ke ka ngi ka ke le lo se mea le langa la kangu ka ko puke Samoa Lai o kako ele la ka ngoi ka ko puke la ka kila va ngale al melenga e mai sa ve mo fanua ma meo male lisi se la wonus fulu tu fa fonga le tunu o le mele e matua io fa le tunu o pe na ona ye ya se tu singa mani fa mo mangona mea ele lo te male tal noina ai le man lamma le tunu ile mafua anga matautia male onga Olo o ta oto ai tutonu o nā fuanga lualu mamau. E sa lau ono sifuru ane tausanga. Nā le average po le avalisi o le soifua o le tangata. E nā o le ono sifuru tausanga. O baka ele kabalo, ale ga sau lungo al Facebook e apskaria. Ma fa ali buma mai ei pepa ia sa e ka, ua Savea. Ia. Siau ba ei la ka kule, apa ma le aka o kamalo, sainga la saingi e whenga ia. Ole manga ia le mainga o beanga ia auto se sila nela iai ile se lau iwa sful valu o saina ia na watu de ile malanga fa pitoa dale wo tofu malava matanga luenga malo masaina tai to fa tai to lima lo nga lue ile sto valu le officer o o famsnong no lue nga lue isi le MNRE nga lue isi le officer le tupe ole ale sa o nimea tu so lewa mai tangata nei tilo uma I mea ina ia o ina la to e tu sala matina e mo me fo ia la fai mo le luma nai o ka elo popolenga yo asal faiva ele asal masalo o mea la ia na mawa luma I le to ina e fuafua le aluma mau a le o te to I le valia I le melea o le popolenga la na o lona popolenga na ua mau luma malon manatu ele fa pese I unga sfinga palota yo o iai mo talo fa ia a o ye o puhole fa ia opo ia o salu ale lau ka mua ia ia o sa ia ai ale o puhole fa tuai e ale pata msale o mo toi poto ane yo le ano o pe kenkeng lo mukuanga ngo ya le amo ia nga se ka le ya la e amo e ko poko anga Samoa ia o peken ia le na ia ale me sili laba o tatu va ve lo nei me au le yo na tula mai molo to sila fia le lo uma na fa tau e sai na palau fa tau tu ai ma vanuatu fa tau atu ma le atu solmona fa tau le si tu o fiti yo molo sila fia me uma na tupu le tausanga le nei ma le amatanga le nei tausanga le ala wa fa solo vai inga luenga te tele nai faina na o wafu te tele ma wafu tele ai le na o mia ia ta mai motu e ala na fai ono me o mai I va a tele o sai nai fai le wafu le vesi nei I vai usu ma le me ia fo ia latino le ala tonu alna le o minstai nei o wafu ma no fanga e tau nu mai o tupe maua ia le fionga ale tinu ina ia tau fia le na wafu e le mana mia e Samoa yo mai si atina e so na fai fea e le mana mia e Samoa fua ele le titi o Samoa awa me umana le fai nei ia te tele ina e mawhai o mai va au saina ma matulanga fa pena e fai mei yo
Iska mai Samoa ngi pe wali di mai. My little beautiful Samoa. Yeah. Yeah, always need our Samoa. Yeah. Yeah, I've tailo. Yeah, fa so tanga tato felo pe fa so foi. Tato vla umuli tato oi foi foi puti male. Talo falava. Malo soi fua la sunga Savea. Yeah, talo fle swafa tida. O ile telefoni. Talo fa ui, ya, saudo ia. Ia malo soi fua ia ma ngai o la por kalame. Kai le tua ile. Lo ko sa o ma ko sa o au upu e kele se foi. E ke saungoa mai upu kaunga. Fa kongongo ai foi ile. Le sao Samoa. Yo ka ko lavan ka fa kauwa amale. Ai wa via ka ko ma. Pakanga kai. E au wala ko ile sa o mare mungo me kaunga ko faia. Ia ai. Ngai kula ia e o kalwanga fa ko ma le fast o ka sa ko o ke awa le fast o ke fa ma o ia ma ke loa me o kongo i me ka pa ki ia ngai fa lai kula e ku sa ave le mele kula me Samoa be fonga e sa mo le kai mi wal e o se fa ngule mo Samoa a ko Samoa la mai o ka kaunga ka ko fe ala o o kai mi wa kaunga ko kufa ka se lang lang o inga ia le fast ma le ka ko fa inga malo fo ia fa kai le li o kula i me ka ko fa inga malo fo fast ia ai e a ver foi la me ia o le wa mai ko ma fkanga ese ko ka ko me ka ko ke o mau ai i sila e sa o le ia so anga o ke le ka o ke lo ma fkanga ia ai dali ai o inga e fa alia le awal fa ko au fa le a inga kau kala fa le mi ko mai kau ke siula vai aloi ka ko upo e fa ima ka ko me e fa fa mai ko lai si sila le ali le a mi ko ai ele kai me e ka ko ke va vai ale o kula mai Samoa le o va ai al fa mai inga o le ko inga premia kuila epa le wa fa mai ngonga fa mo walunga a maka me le amka ta yai longa kau unga e koe kau ngu ul fa nga malo ngai e peka yang ave esse la valka ka fa mo walunga onga e ku se vale kelo mai ka mai kia onga a fa fonga mai mingi skawa onga o la unga luenga le fai alo ave ya ku pe sa so angi ka mai ki lo fa kau chips o lo fia ai o la unga luenga ngai fai alo to nei sa kupe alo so angi ngai ai ngai fa ka o fa onga ave me ai fa ka o so kupe ngai ke o foi wa la nga lenga e o fa ka ko la ku ele nga o lo ai nga fa fenga ke la ka fo te va ya ku tato ngai ka mai ki ia o me fo nga sa ve o ke fa sa o la so ngai mafukanga e kongo ka ko ele se o la le ka ua ai o mafukanga ese fa mo le se fai la mi o kongo awal fa le ai awale te ku kasi la pikola au le ki e mama wa ko sa umea le ku nga fai le mi o tono le tua ia fa tai ra mai tato felo pe ma lo lava fa so ia ko sanga sa vea a fa fo mai ku la epa ia mali ia kula ese man fo kula mo ya fia me de la ko ainga sa maka mai sa mo fa mo mole a ese man fo tai love feel like bear. My dentist said enamel should be great on the outside and on the inside. Go Pro with Oral-B Pro Health. It's formulated with active strength technology that strengthens enamel on the inside. Plus, it protects the outside from erosion. Go Pro with Oral-B Pro Health. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Ja, le vai foi le de mai ko le tutua mo le soifua
si fogo Samoa mo le radio Samoa su liba i tolu wa boy kilani fa bolo fa ida lo fa fonga bolo tapo i fa talo fa tu lo fioga tavui ko lo fionga foi le ota tavui Peter Strickland il atunu Mao Seattle Tacoma Washington i America ia malfaltua ia sa malai male ainga atoa i Salt Lake City mai tai leisa ia malo pa ia maulungo lo tau ainga le pudi ala vaa o tangi le tunu tangi le tangi nei mea tangi ele tangi mea uma malona sa lo tonga ia ma ona fanua o mea uma o ana mea sina ile ainanga wow Samoa mea tua o malama Silia tu isale vima osita ulanga no fo ilele fu male ie tala Tangile atunu upele sa moa ua sele Tangile atunu Tanoa Ava longo papa etali mai le atua iona lavala Samoa tato ti masala le na pese ese le matungo fi wa sau todo wala pese le na le nei vai tau ole mu nga fa lo fo ile ale malo la to ia me so tato ele o tato mesina o le tato fa vai ya le na pese taina sa taina fa pitolava mo mori to fo ile nga fa afta ile sunga fa fenga ya la le pe terrible fal to ya vini e fa pe fo ile no fa lo mo le ngali
ia tusa fo I maia whātunga le lei o lo whawhiwhi nai lea tunu o lo te tai fo I lo tātou tunu o isi manatu ma isi langona. A o leo ngā fo I o le pese, o se te talo lava lea mole li ina I alofa mai I a Samoa. E lofa toi fo I le tuafine ia Ivy Tafa, ia, o le a toi fo malanga mo Australia I se teimi o le poa nā nei po le aso tai ao, lofa tele atu ele sunga le pali tele na I uso ia papali I la te fale Maryland, ia, po le whiunga ia teo, ia whapena fo le te mai tai o Naomi, ia ma si o rua usomatua ia ana, ia no whantunu, whamwe moe pe ato e taliu fo le uto, ia tele le whainga malanga, ia ma lo whantu fo isi o tau a inga. Whatalo whantu, I le toa tele o la toro whabla tuina o la toa soi fua le so. Ia ai pita iane, ia ele o te talaina fo le tātou leina walo whanga ma whabianga wa soi fua. Whabianga whabitoa lava le nei bolo te mai tai o whamele e Sarah, turns 18 years old today. O whabianga nā mai lau te mā. Ia le malu tupe, ia whapena fo I lau tina ia ana e Sarah, ia mau tuangane mau so. Luia tele lau wa soifua. Lo whantu le tātou porkalame. Savea ma le Tanoa Ava, ia te oe. Happy birthday to you, family. And many more happy returns in the future. What is he? So far now, look till today. Yeah, talo fai. Nele. So umafa leo le da so far now. I se taimi fo I oiluma. Momori atu le fa maloma le fa tai le to telo le tatu tunu. Lo lantu fa nga ina le rei au nanga o fa mi ina I fo I lo to si fu mo toe mo le so fu malolo ina I le fangu le na. O le vai fa le natura o le vai e toe fa fo si ai lo malosi mo le ola I neo o fa le anu nga ino o to tonga ma le tino. O lua tasi, lua iwa fa, fitu iwa, lua fitu, ia, ma fai ona e teksi ai. Ia, ma maua ila vai, ia, ai le ngata fo I lea, o le, maua o le vai a voka mai Samoa. So ni tele I ngase pe o le kanesa, ia, o le fatu, ia, vapea fo I ia le tūlanga, o le whaaleanga ina o tō tonga, liver cancer and kidneys, ia, le na ui uma, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Se unape, mai le loi parurua ma, tali ane lau vai mo, le vai aso, whapena fōre tua fine ia Havili. Keila Havili, tala whatu tātou por klame, ia whapena fō ila o whionga leota, tavui, ia mo so lātou wainga, o le vaenga leo, o whaia le wha moe lea, o le saili, I whangaa le tō whama le wha autanga. Ina I le aio Tacoma I Seattle, Washington, I Amerika, ia o le vai aso fōle nau te whaalonga atu ai, o poto ai, ia sunga I whawhengainga, whapena fo I le tō whāmara, I le paia I ainga, ma whale upolo, I le lātou fo I fontanga mana ia lātou sa ilinga se leni mo le wha moe lava I le atina ele lei, ia tonu e moa se teibi, o na mola se sota inga I le vai asa fo no le tātou teimi, ua manu I ai. Ma le whionga e a leota, tavu I Peter Strickland Male, whaletua. Ia sau I malaya, ia po le whionga fo, ia fua I le langi, I Seattle, Tacoma, Washington. La tātou o e tāna I pesa I e whaanofi mali e le tātou tunu, fo I mai. Ia, ona tawa lunga loa lea, o le wha moe, ia ma whasifo fo le tātou polo kalabe, I na ua tūla lata fo I le teimia māsani ai. Ia, ono nisi fo fo whanga le mālo fio le fiafi nei, ia, ona tātou tau mā vai heilea. Ia, ona I pespesenga sui filoi nei whaamaruia tuai I te oe, o le ave tāwale, o le ave pasi, o le ave lori, ia, po lea lava le tiuti o lo whiangai ma oe le nei aso.
Ia, whanofi mali e fo i le tapo inga monta balawa, ina i o tātou ta māmu tina mātutua, ia po whea fo i olo e malili fo i ama e whapupu ua. Sili i fetu e moli na wina wani o manu ole sami se tali mai pele moli e pofero iai mo na olo wana ia liwa oe mafumata e auro le ala pele oi la utasala wafasirita yo mafafau look for Avalea ia osu e anatua i loku loto e kuku asolo mona de koto le alofa o senetina malingi ai olo imata ula tifa oko e ula perina manulele ea se faa Talo fale ai o se kamu tanto toe. Yeah, I say ana
Fai was full lima tools full o tausanga. A tono ele o mautinole a tuatolo sanga le mo mali misela. E ona mawhai ona a fia ilo soifua maloloina. Nona winga, it's tau ona fai so tui pui pui. Ele se a whaina o toe whai o seisi o tui pui pui o misela. Ele ngata ina pui pui ai oe. O le a pui pui ai fo ilo a inga, tua oi tupulanga whai mai.
e whai ngō fie tue le se tongi a ngā ia ne loa I lau fō mai po se whare tala vai lau tongia e whai e lo tui pui pui. Mō nisi whamtalanga pe whi whatulanga so tui pui pui or misela. Whasauta I loa le Health Star Medical Center. O valse lau tolu lua lua o tolu. Pea siane I ona whare mai whai tu malo I le 5 Waimahia Avenue, Weymouth I Aukilani Saute, o le tasi tolu ono Queens Road, Pamio I Aukilani Sae. A vea oe matangata e pui pui le lumanai. Radio Samoa, kasilima I wakuru amo. Together for eternity, eternity. You're mine, my baby, and you will always be. I swear.
le nā le whawhiwhianga mai a Suli Junior a Sofa. E le tautua le nei le siu whonga Samoa, le radio Samoa, lima i watolu a moia kilani na watoe 10 minute. O na tāle o le lima, manatu o le a whasifo ia le tātou porkalame, ia mawha e fo i whanua. Vantu le nganga whaaftai ma le wha maulalo, i le malu telo le tātou tunu, a malo, i lau tau tapo inga, e mese fo i o whautuanga, mātango fia lo o tu ina mai i lo nei tangata. Ia malau tau te talo fo i aso whaipea, ina ia whaatino nei porkalame. O momo whai vavale, ona o le momo le loto le tūlanga le a ofo i ai, ia le asonga fua, ia whapena fo i le nā vai aso o lo mua. Awa, o le aso whanau o le tūtō tasi o le tātou tenu, ai pangalea. Le aise tātou tūtō tasi le luafe se fulmareiva, le aise tūtō tasi le luafe lua se fulu, le aise tūtō tasi o le nei tausanga luafe lua se fulmare tasi. E le ngata i le ngase ma le wha mai o le COVID o lo pepesine. Ai whapena fo i le ngase o le atunu u le tausa ilinga o sana malo. A lea ua tu mai atata o tau le lei. Ua tō fo i manu i lungo a autitele. O lea la o le a tau wha e whaiva. Ina ua la lafu fo i a le tai o ngongo. I ona whaiva sa tof si ai i le alititai. Mai manatu la, o le asonga fua. Tawa ina mai se tali wha liali. Whaftai fo i le tō whama mao le whamsinonga mao lunga. Ua tuu mai ai i lumana mata upule nei o le apili e winga i le sui wha au popo. E lo tea, ma se ei ai lo man whamsinonga o tarusanga apili ma tarusanga ilo ilo. Ma maua i lo mastali. Le aise tātou tūtō tas. O le anonofo fo i lava Samoa i o lātou mauta malawa. Ea ma sila ma vava ai fo i polokalame le televise. Manisi o polokalame sa wha soa ma iai ma pueina le telo o tausanga wa tōna i atu. A o lea la. Ua tātou feto ai tōnu lava ma wha le tonu o le tūlanga. O lo o iai lo tātou whainga malo. Au i o lea. Tātou whaaftai le tua wa o i lo utel tarunga. O le malo lea o tofi. Ioi. O le malo lava lea. Mai pia no whai atu le tūlanga o le tāpatapa i atu mō pule malpa i ainga matapa au. Ia ua pasi le taimi le rā. O le o to iei se saa o nei mea o lo o whaia. Se i vanga nā. Le usi usta ia o le whai unga, o le whamsinonga, ma le whala sa se e le tunuu, o le tūla whono. Ioi, o le tūla whono. Manuia le whamnatuina o le tūto tasi o le tātou tunuu. Ia whamanuia pēr Samoa, e le atua. Le alawa le vevesi o lo iai, ia, tātou tau whai te talo pēr. E li tu i tau auteleina, le tūlanga uata oto iai, ia le whinaunga o lo whainei. Ia. A o leo ua talosanga mai le tō telefa, mai Savea whamulmole. E ape ato e tau lunga la walau polokalame. I le tusi na watu e le Palestine, o le sosa iete, ma le asosia whamasino uma o New Zealand. Ma le vasenga o whamasinonga i New Zealand. E mo moli atu i lana fionga o le fai o le whamasino sini o le tātou malo, le sunga ia Satiu si motiva perese, ma le mamalu o le whamasinonga o li i mutumai tai whamasino. Ia, o si bela o whaafonga, o le toi la wina leo le tusi pe o na e mana o mai ai. Sa o whaali wina wha Samoa i le upu, ia, awa, ia lau mai mo ma lau whaafonga. Ia malau mana onga i le nei a fiafi, ai tātou te lei tau mawai. Tusia i manukau, i New Zealand, aso luas fulmale lima, o le masino me lua afe luas fulmale tasi. Tēnā koe i laua fionga, i le whamasino sili o Samoa, laua fionga Honorable Satiu si Mativa Perese.
O te tusi atu, ma le nganga whaaloalo. O a unei, o le presidente, o le sosi, o le vasenga o whaamsino, o whaamsino o mau New Zealand a toa. E whaalia ai lo mātou whaaloalo tele, ma le vaai mawalunga i le tō whaama mao lau a fionga, ma le toa, ma le loto tele, i whai unga sa whaia, ma ua e whaia e tusa ma le tula whono au noa ma le fefe, po le whaamata uina. O au nei ma le vasenga o whaamasina uma, o le malo New Zealand, mātou te tutu whaatasi e langolango atu i lau fionga, i le whaamasina sili, ma whaamasina uma o le malo Samoa, i nei teimi o whaingatā, ma tua inga le manuia, ua whaasanga i lo o tau ma malu ma walunga. O lou sa vali atu i le maota whono o le pale mene a o sila mi o le lalolangi. Whaatasi ai ma le vasenga o whaamasino, ai ua loka mai le whaituto o le pale mene. O se vainga whaamomoi loto ma le whaanoa noa. E atangi ai le loto toa, ma le tūto tasi o le whaamasinonga, ma tau sisia e lau a fionga o le tula whono whaavai. Mātou te tutu whaatasi fōi e langolango atu, ma ofo i natu se whasoasoani i so se teimi e mana o mia ai. O lo o mātou manatua o tau uma, o mātou uso a whaamasino i Samoa, ma lau a fionga le whaamasino sili, ia mātou te talo, ma mo onga le lei e molia. Soifua, Honorable Judge Gerard Winter, o le Presidente o le Asosio Whaamasino uma, o le whaamsinonga a New Zealand. Yeah. In the name of Jesus Christ, amen. Ia vai. Whaamen e loina. Ia le tātou polkalame ne yaso. Se kako wo se pese sa ve fa uma koe kako po. Mana tua pe oe ia lea. Le lau mo pese sa ve fa uma tuel tātou polkalame ne fo I a uri o le aso. Tonai ia malofa atu ai fo ia te oe. Oe whafonga mai o le whaile tātou por kalame si umana e tue vidi mai lea. Ai ang le leile atua, ma te iatu lo tō soifua I le aso a tai ao I le sapati, ta talo fo I mo le tātou tunu u le aurioa o le limas fulmane iwa o tō sanga talu ona a veo se ma lo tu tō tasi lo tātou atunu pele. Mana tua ai o tātou ele. Mana tua o tātou mātua. Mana tua o tātou mātua o mātua maunga ta mā. Leo o toa whā mai malango mau I tia sā. O e na lātou sa ili. Ma lātou tu silima ili whaavai lea. Tātou te muli ta iai. Ina ia tau sisi I le tūla whono. Ina ia tātou wola I le tūla whono. Awane ia tātou wola whalango lango I se poto ma se ata mai o stangata e tō tasi. Leanga o Samoa o le au mamala. E wha vai I le tua mea uma. Ai ufi ma la mata ai I le tula fono. Ia o le whala le nā e se Samoa. Ia tele le tātou tunu, au whainga luenga, ia wha peo foi Samoa poto, ia savali o le nāma ia sufou, ia anga le leil tātou batai langi. Ia, ma wha pēnā fōi o na whaatafa ni ao lea I lo tau soifua o au na ma le soifua tautua. Ia, na pia au langi ia, I le tautua ia tinae. Ia wha pēr fōi le au whainga luenga tutofi o lo tala whauto I tu e fio le lalolangi. O whea le mata whanua, ma le si o le whanua, wha pēr le whanga tia. O lo o tase ai Samoa o na lana, sailinga malo, ia, alo fangia le atua lo tau nopia iai I nā tunu. Ai maise le tapo inga mamalu o lau a fionga I le au le malo. Ia toi liu ma sale whau I le tō whawha tupu ma le tō whawha atamali. Whapena I lau a fionga I le pale mia filifilia lau a fionga. The Honorable Prime Minister Fiame Naomi Mataafa Fawida. Ia malo au waa le ainga minsta ma le kapeneta. Ia whapea fo I suyus fono uma
o le fono lava lea, o le fono usu mamalu o Samoa. Sui o le sui tofia, pia na ila o fionga, le tapu sa tele, le mamea, ropati, fui maono, ia, ia fo i o faiva. Ia, ai misi. O le whanangolongo mai a si o tabama, si o tina. La vea, tanga lo matua, muritalo, pala e sina, alofa te lea tu mo, o e whaaftailo tapu inga mama, ia, whapena fo i langona, ia, ma whaaftai te talo mai, a inga woma e masani. Nisi o la ufitia i leo pongisa, o no wala upa ia lea tua, tonu a inga, no mafio anga e kalesia, whapena fo i whalapu putonga, ia anga le lei lea tua ma, mori atu lea nganga o le wha mawhanwhananga. Ona o le motusia o le tātou maftanga mai pele i le nganga. Ia, le pese lea Savea, whafo i mai upo Savea pe a whai ua la vale ma la loa i lau whaafonga. Ia ma ua le tau la ulu foi. Ia anga le lei tātou tapa au siri i le langi. Radio Samoa, tasili mai batolu. Radio Samoa. Tasili mai tu. Amo. Ia, le pese lea Savea mana tua pea oi. Pese, stasio pese sa tūsia ma pui na foi. Lok nei tangata i nei tausanga ua tūna i atu. Ia leo ua tue momoli atu e momoli atue lo whaanga mo onga le lei mo oi. Mole temi nei lau tō ona Savea pese tā. Savea Al Harrington leulua i li. La vea, soifua ma ia manuia. Pe esa sa e pe ava e tu i fea. Ai ona o lo ua lofa, mo oele ma faina uma. Ta oto i foi le pongisa, e whaangalo le whaingata. I mana tua pea o folinga. Ai ona ulo alofa, mo oele mawhai ona uma. Ua o iloa wa e alu, ai whainga tāna ngama oilo fatu. Tau mawhai e whaangalo, ai mana tua pea o e se aso. Pea o tau talele sao, e manu malo la lau manao. Ua o iloa e alu, e whainga tāna ngalo o e lo ufatu. Tau ane o la uva ai, o loa tutu whaatasi mai. Ma la ufa alonga wa e fa atofa mai. Ai tu mau lo lofa mo oe, i o uaso o tutoe. Ua o iloa wa e alu, ai whainga tāna ngalo oe lo ufatu. Tau mawhai e whaangalo, ai mana tua pea o e se aso. Pea o tau talele sao, e manu malo la lau manao. Ua o iloa e alu,
whainga tāna ngalo o e lo whatu. Ta o toi fo I le pongisa, le whaangalo le whainga tā, ai mana tua pēr o fōlinga. Ai ona o lo ua lofa, wa mafua I nei mea uma. Ua o I loa wa e alu, ai whainga tāna ngama o I lo whatu. Tau mawhai e whaangalo, ai mana tua pēr o e se aso. Pea o tau tale le sao, e manu malo la lo manao. Ua o I loa e alu, e whainga tāna ngalo o e lo whatu. Ai whainga tāna ngalo o e lo whatu. Always and forever, each moment with you, it's just like a dream to me that somehow came true. I know tomorrow will still be the same, 'cause we got a life of love that won't ever change. That every day, love me your own special way. Now that my heart always with a smile, always forever will take time to tell me you really care, and we'll share tomorrow together. Always forever with you. I'll always love you forever. Always forever with you. There'll always be sunshine when I look at you. It's something I can't explain, it's just what you do. And if you get lonely, empty in bed, it's something you give to me, that magic will wait there. Every day, love me your own special way. Now that my heart always with a smile, always forever will take time to tell me you really care, and we'll share tomorrow together. Always forever with you. I'll always love you forever. Always forever.
O le whautuanga mai sa vai.
La lova Samoa. Wa ule ne yo kas futialo. A wale suia lingila wa ule kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a.
la e whaapulo. Ua whaatumulia loto a le car for you I le tele o so se tuainga Taavale e pei o Ford Rangers 4-wheel drive e o Taavale tai fitu no foa. Maua Taavale ua iai paula popoa, teen whaamalama, taupa ma le tele o isi vaenga whaapopo. A whaisa e moe mite I se Taavale whaapea o le car for you a le tali, tu salava pe wha le tonu lo swafa. Wala au loa le car for you I le ovalu se lau lua fitu wha iwa ono valu. Pe a fio ana I le tolu se lau Great South Road I Manurewa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Lo'u whaatali pea I te tonu o le ava. E wha moe moe mo a tai au o le a whai malanga. I lo'u nu ua ua talu le tamau ainga. I lo'u nu ua whaatumulia ia uma whauwhaunga. I tali mai a lo'u au se I whai sina tala noanga. Lo'u wha moe moe wale ai ma se isi wana o oe lava. For you are beautiful and I'm loved dearly, more dearly than the spoken words can tell. Ooh, la, lele tasi lava oe. Na o lava no la le wale ma fire upona pa amatala oi suna lula le was sulu pe lava ua pa ato sinai uma o loto o le tubulanga ilo manongi was sala ua pua ina mai ele sau. Oi talo whaia I tanei ai longa au. Tai au malanga I se atu tō wha o e sunga. E ui na whainga tā o aso le ka mawhutanga. For you are beautiful and I'm loved dearly. More dearly than the spoken words can tell. Ooh, la, lele tasi lava oe. Ooh, na o lava. No la lele wale mawhaia upuna wha amatala. O sauni atu te malanga ai e tapuai. La uhani ea e ai o se taimi tā ua whelo ai. Tu mau mai la I lua lofa mo I tā. E le mawhai lava e au o na whaangaloina. Ua tasi ai a whelo ua lofa I a te oe. Ele mawhai lava lo nei whatu ana ngalo oe. For you are beautiful and I'm loved dearly, more dearly than the spoken words can tell. Ooh, la, lele tasi lava oe. Na o lava no la le wale ma fire upuna fa amatala. For you are beautiful
In this update, Canterbury's under a red weather warning with unusually heavy rain forecast for the rest of the weekend. Met Service says the warning relates to a significant weather event. Meteorologist Alwyn Bocker says 200 to 300 millimetres of rain are forecast in the high country and foothills area, with up to 120 mils around the plains and the coast. He says there could be dangerous river conditions and significant flooding. Slips and floodwaters are likely to disrupt travel, making some roads impassable and possibly isolating communities. Greenpeace is demanding lower nitrate limits in our drinking water. The group's holding free testing sessions in Canterbury over the weekend for those with private bores. They're in Dunsandel and Woodend. Campaigner Steve Abel says our limit is 13 times higher than a Danish study suggests could be a risk for bowel cancer. Waikato DHB's not alone when it comes to cyber attacks. One of New Zealand's biggest DHBs, it was brought to its knees by a ransomware attack last week. Waikato DHB says it's making some significant steps forward with its IT services this weekend. AUT's Professor of Computer Science, Dave Parry, says this could happen to anyone. We'll learn a lot from this and how to restore it. Heaven forbid if another attack comes, then the restoration should be quicker. Victoria's Health Minister is praising Victorians for their response to the latest COVID-19 outbreak. The Australian state went into lockdown yesterday and reported 5 new cases of the virus today. Victoria Health Minister Martin Foley says Victorians are being proactive. He says they're embracing the vaccination program. United States President Joe Biden's revealed his $6 trillion proposed budget for 2022. In the budget, he's proposing tax hikes on businesses and high-income earners. President Biden wants to use the boosted tax revenue to roll out social programs like large subsidies for childcare and guaranteed paid leave. The budget also proposes spending boosts to the education, agriculture and Veterans Affairs sectors. That's news. In sport, a Super Rugby nomad among the Crusaders in tonight's Super Rugby Trans-Tasman clash with the Waratahs in Wollongong. Hooker Nathan Vella's on the bench as cover for captain Cody Taylor, with Brodie McAllister ruled out with concussion. He was called into the squad after Andrew Macaleo was ruled out with a neck injury. Vella says he's always hoped he'd make the matchday squad. Past results don't account for Wellington Phoenix coach Ufuk Talay. The Phoenix play the Perth Glory in their A-League football game tomorrow at Eden Park, a team they've already beaten twice this season. Talay says it gives them confidence, but both teams are fighting to make the top 6, so tomorrow's game's going to be like a final. Look, it's going to be a tough game. They've got some very good influential players as well, but, winning those 2 games will give the confidence that we can do it again. That's sport. I'm Joe Gilfillan. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. We're back again. With the local boys in the house. My man Victor and Fanu. So night, so night, so night, so night, so yes, we're back. Have something coming to one. Be the lion in his den. Double back, double cross me, double talk, double up, double dodge, but I am a double piece. High and dry, fraught with danger. I-4-9, high time. I live my file via I, young race. One eyebrows, not bad an eyelid. There's faces, loose face the fact. Follow up in somebody's face. So light, so light, so light, so light, so light, so light. You made a time, don't cry. According to my situation, you are the love of me life. Your beautiful eyes light up me paradise. From a small island with lots of pride. Put a quarter to the pin pong. Do somebody proud. So play along and play fair. Play for time, play it right, play the game. Don't go play like what you're doing. Then put your hands in the air. I'm a ghost of a chance, but now you're bachelor girl. A good time, go, don't give away, don't give me that. Make a goal or something. Through fire and water. And learn the golden rule, then you'll know what to do. Come on. So light, so light, so light, so light.
delivering. Then miss somebody, better luck next time. With any luck, take a fall off. LON, Lilo, do something for love. Lost in admiration, love me, love my dog. Loud and clear, I must love you and leave you. Platonic love, you know that's what I mean. But spiritual love is what I see. But if you don't like it, you can love it, girl, you're in my world.
us.